Hæ, góðan daginn. Ég er aðeins svona, ég er að sitja upp chatið, ég er að bjáða. Hvað segið þið gott? Sæl og blessið. Hvað segið þið gott? Það er gott. Mér að sjá hérna, þetta er að koma, hérna er þetta. Hanna, ef þið viljið spila, þá bara addi Siltus. Og svo hanna, invite mig bara, ég skal invite ykkur svo. Eitthvað smá tónlist hérna. Fullt af frétta en ég nenni ekki að tala það. Allt að gerast en ég nenni ekki að tala það. Var mánuð í burtu en ég nenni ekki að tala það. Fullt af fólki tala mig, spurðu bara það það. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, spurðu mig. Nei, ég er ekki með facecam. Já, Elrós, ef þú spila, bara senda hérna friend request á Siltus. Og alltaf hana. Og invite bara. Blessaður Gunnar, blessaður, hvað segir það? Sælir Eindad. Sjáðu hver kominn aftur. Heyrðu varst að tala skít, kominn tími til að halda kjafti. Það er einhver að sjóna? Já, þú heyrðu hvað ég sagði. Partíinu Ekki fólk í manni sem að veit hvern að missa allt sem hann hafði. Já, þú heyrðu hvað ég sagði. Rappa fyrir Cassie Bail og til að eyða. Kynnti baka bara þeim mér vanta meira. Kynnti mér reppa ætta mála bleikan. Græði meira á að rappa en að stíla. Sjáum alveg hvað þú ert að reyna. Já, ég man eftir því að þú spilar einhver spilera. Já, ég startaði því að þetta væri mikið. Ég segi það sem ég hugsa. Segi það þegar ég hugsa það. Ég geri það Já, sem ég vil. Elrós, ég verði það stríma næstu klukkutíma. Getið komið bara einhver tíma til þennan tíma. Ég geri það fyrir mig. Ég geri það fyrir mig. Ég geri það fyrir mig. Sjáðu hver kominn aftur. Heyrðu varst að tala skít, kominn tími til að halda kjafti. Settu skafti. Já, þú heyrðu hvað ég sagði. Ekki fólk í manni sem að veit hvern að missa sem hann hafði. Já, þú heyrðu hvað ég sagði. Ég í enga rættin eins og ég geti æftinni og fengi frið. Hér myndar engin mig. Það var einu sinni drengur sem að reyndi mig. Hvort að finna núna, hann ekki til. Ég ekki þig. Allt og mikið tónlistinni. Og tónlist svona og hækki mikrofónu minni hérna. Það er Siltus Stream Takeover, það er bara búið mér að koma hérna á streama. Sigurjón. Sæll Sigurjón. Hæ. Já, Óskar, það er að spila á Addaru Siltus og invite. PlayStation með lyklaborðið eða? Hæ? Ertu PlayStation? Nei, ok. Nei, það var að PC hérna. Nei, það er mér eins og þú sýttir PlayStation með lyklaborðið. Skrítið. Leikminn er svolítið hár, ég þarf að lækka í honum. Fanny. Settu að frendur fyrst í hérna. Sæl Banana King. Accept. Partíinu það er þannig hérna.
Ok, ég fekk ekki partíð með líka. Sá sendin að þið sko, ég bara veit ekki hvað það er. Annar Jóna. Ég nota Streamlabs OBS. Já, inn og enda okkur, Elin. Já, ég skoða með þér. Þannig að hana. Ég ætla að tala um friend request eða party note. Blessaður Stefán Ingi, ég veit ekki hvort það er. Partíðan frá Halldór Dögg komið henni. Það er bara gott sko, en þið? Já, það er svoleiðis. Það er einn annan hérna. Vil ég inn á þetta kalla klik? Já, ég get gert það. Það er svoleiðis. Hey, invitaði Fanny til er þú svona Fanny 04? Já, ég finna hann ekki á vinnustanum, ég veit ekki hvað að gera. Ég sé að fara fram hjá henni. Fanny 04, ég er ekki að fá innvænt sko. Ég veit ekki okkur en hann tjönar ekki bara setna. Hvaða mic er hún? Ég er að nota Blue Yeti. Hvað mikið? Nei, það er eitthvað ískringur mic. Já, það er ekki einhver. Nei, Blue Yeti, hvaða mic, við erum með hann. Kári, Elirós, þú joinar ekki næsta leik. Ég er að spæja að gera þetta 2 leikir og svo skipta út. Fyrir sem langar ekki niður. Ok, ég veit ekkert hvernig Ég er ekki alveg sýstu sér sko. Hvað? Ég veit ekkert hvernig það sko. Veistu, maður? Nei, ég er bara að byrja að spila með Escort einu sinni og bara spila með Já, það er svoleiðis. Það er innvænt ekki Guðin og Elirós, það er innvænt ekki næsta leik. Sverri. Það er lengur á það. Sophie er svo. Nei, hann? Hvað meinar þau? Ok, við einu að dæma eftir. Hvað er að gera þetta?
Það 1 til 2 leikir, fyrir eftir hversu 2 leikir er langur. Þannig að við vinnum. Það var það bara 1 leikir. Nei, ég bara veit það ekki, ég er ekki alveg góð með það. Ég segi það. Ég veit ekki að ég fél eða að tala um það átt. Bara viðrindinu. Ég er komið mínisýndu. Nei. Það er fyrir. Já. Ég. Það niður í þessu húsi. Nei, það er ekki eitthvað erfið. Bara tekur svona tíma að venjast í. Hvar niður í þarna? Það. Í hvaða húsi er þessari mínisýndu? Það er inn í þessu. Það er líka bara mínus hér, sko. Það er alltaf stiltus og ef við innvætum þetta er næsta leik. Það gætast. Æjæjæj. Got a little fuck. Nei.
Oh my god. Einhver að lögum. Og ég er bara að lagga fullu, sko. Já, ég... Það ekki? Það fólk. Nei, annað fólk. Úff. Það ekki bro, það Black Knight með hunsu. Þessi sjá hérna. Ok, þannig Sindri og Sigurum, megum við bjóða ykkur að spila eftir og eftir. Og Já, takk. koma tveimur öðrum inn akkurat núna. Ok, ég líka bara. Þannig Halldóra, hann sem að spila Halldóra í dag. Það er bara gæjar að hverfa. Þannig að Halldóra, ert þú með Fanny 04 inn á það Fanny? Áður var þetta. Já, getur þú inn á þér? Ég leggur mér eitthvað fríkut, eða er að fríkut sko. Já, ok, Ísak Logi, settum það. Það er að Fanny, lofa honum. Black Knight. Sorry, það er aðeins að laga leikmennum þetta, aðeins. Ég líka líka. Ok, Sindri, þú kemur inn aftur eftir, ok? Ok. Sorry, ég er ekki Guðni, það er Guðni. Finn ekki Guðna. Reikum með Guðna á vinnarlistanum það. Lækka music 15%, það er bara ansið lágt. Þetta er betra það. Guðni er ekki hérna. Ég veit ekki hvernig ég get ekki inn á honum. Ég nú veitum bara Ísak Logi og svo Guðni inn eftir. Og Nadia er inn í leik. Til einhver annar að joina?
Ég veit ekki alveg okkur þá vantar bara gæða vinnlistunum minn sko. Bara að sjá kíkjum á það já, ég held ég gera það bara allir með að joina þannig að ef það viljið joina bara joiniði partí hluturinn ég næ ekki, það vantar sem að vinnast henni þannig að ég get ekki innvætað ykkur en joina ykkur sæl að blessa ykkur Blessaður. Ok, við innvætum Stefán alltaf einn eftir 45 mínútur. Biljana, ef að Huga vill spila þá bara þarf hann að adda mér. Elín, ef að þú vilt spila bara adda Siltus. Það er langléttast. Okay. Reytal. Ég er búinn að vinna 1 leik í dag, þá er það gott. Ha. Já, það er meira en ég er búinn að vinna alla vikuna. Og ég vann 1 í gær líka. Já, annað byrja, þetta skilja ekki að Ok, það er ekki margir að koma. En hver veit hvort einhver segir margir að koma. Bara þá er alltaf að koma mjög seint inn á. Já. Það er alltaf frekar að droppa Paradís. Jú, þegar það droppa Paradís, þá frekar. Það er einn mini hérna hjá mér, ég get ekki kerja hann. Ok, ég skal kerja hann. Þannig ef einhver vill, þá er Ég er með tjör. gólfinu hérna inni. Já, ég skal taka hann. Uppi? Nei, bara í jarðhæðinu.
Þú ert ekki búinn að lúta hérna, ég bara Legendary Scar. Fullu það. Hvað til mín, það epic. Já, ég veit maður hér. Sildur. Hvað til mín bara? Það Scar. Ég neskar það, það svo. Ok. Þetta miklu nöyt. Ég bara þess að steinin verði low. Það annað Scar hérna heima, Big Shot líka. Já, ég með. Heima, ég ætla að drekka hann. Það má, já. Veitir, hver að halda minis á þér? Ég. Við henni. Ég með 3 minis. 10. Ok, ég með 5. Það er rift hérna, rift er góð. Ok, riftum okkur yfir. Ok. Rifta. Big Shot hérna hefur. Grappler. Yeah. Alright. Slurp hérna. Sem er núna medkit. Ég ætla að koma að taka... Ég ætla að taka grappler. Já, grappler undir þessu. Alright. Það er Big Shot hérna með. Ég veit. Hann að mann og ég drekkt hann. Mann bói. Það má ég, þú verður að drekka hana. Það er meira að gera. Hérna undir, já hérna. Nei, ekki hérna. Hvar? Nei, hann er hvorastu. Ég er hérna. Hérna undir. Hérna. Shit, byrju, what? Það spennir ykkur stað rétt hérna. Ég lappaði hérna, hvað er hinga? Að það? Já. Ok.
Sjöðu strákar. Annars sko ég get ég skotið þér. Ég veit það, ég elska þessa blöður. Það er snill. Sjáu það einhverja? Það er Portafortus Only Dusty. Það er dropp hérna. Sko þeir eru komin lengst, við erum ennþá inn á sama stað. Já, þið getið komið til okkar. Er ekki með blöðurir eða eitthvað? Nei, við erum ekki með neitt. Er ekki með blöðurir? Nei, en alltaf ég laf... Nei, þetta er alltaf... Nei! Jú. Aldrei hafa blöðrur. Blöður er langt bestu hlutum í þessum leikjum. Ég myndi frekar að spæta að frekar með blöðrur. Hója! Míningan en að legendary. Fuck. Ó, þetta er gæi. Nei. Ég skal reyna að koma. Eins fljótur ég get. Hver eru þeir þarna anskotin? Já, ég er ekki að ná að miða. Áfram skulum koma, Momboy myndi ég, sorry. Ég drafði alla. Það er svona fleiri gæðir en það. Já, ég sé það. Hvar eru þeir? Hér. Ó, þarna er hann. Ná honum. Má ég fá hjálp? Það er aðri gæðir að koma. Já, mínigunnar bara. Nei, komin. Ok, vel gert. Fortnite Friday. Loka hann. Hann nokkar sér. Nei, ég er ekki minna með. Þeir, Ég veit það ennþá að lífi. Ég kan sagt það. Ég veit það ekki. Það er ekki Við erum komin niður í Kvítal. Já, kottu. Nei. Það er þetta að hann. Hvernig, ok, þetta var mesta fæti sem ég farið í. Ég veit ekki hvernig ég var lensað lifandi. Holy cow. Ég er ekki Ég hata þeir allir koma í mann. Já, það er. Oh god. Og þess að hann með rocketina, hann á lönguðu. Að þú sást alveg hann hann tókst. Anna, ég ætla að... Hver... Leifa öðrum að spila.
Já. Þarna, já, fyrir lífið, ég ætla að inn á þetta hérna. Já, ég ætla bara inn á þetta, ég þurf bara að joina ef það er opið. Ég ætla að hreinsa bara, ég ætla að kikka ykkur öllum, sorry, þannig að þið joinið bara ef það er opið. Líka streamið. Bara, það er opið partí, fyrstur joina, fyrstur komir. Hann má spila. Hann eða hún. Þannig að 4 Íslandslagi, blessaðir. Sigurinn er komin aftur. Sælulega. Ætlaðu að fara í með sólbíl? Já. Sætlingi. Hvað er líkla var á þetta? Challenge fyrir alla sem eru að horfa. Challenge fyrir alla sem eru að horfa. Það getur streamsnæði bara. Nú kemur live one ekkert að setja. Takk fyrir. Flash. Þannig að ef þið náðu að streamsnæður endilega kommenti og segið allt eins og í chattið og svona svo að maður viti að þið séu svona. Ok. Strákar, eða fólk er þarna? Já. Það var enginn að tala hérna. Þetta láti ekki streamsnæður. Ég vil langar að sjá hvernig ég geti það. Ég reyndi að streamsnæpa sko Inga og Stefán en ég var aldrei náði. Hei, ég er að lesa chattið. Ég er duglegri en Inga að lesa chattið, ég verði ekki með það. Það ekki. Miklu duglegri en Inga að lesa chattið. Inga lesa chattið það einu þá kunum 50 mínútur. Þannig að Fortnite fræðir, þú getur joina partí. Þegar ef það er opið pláss í partíinu, þá getur þú að joina. Það er þannig að opið partí. Ég verði riftug á líka. Spura það. Það er gæi hérna hjá mér. Já.
Please, segð mér að það er stíl. Já, það er eitt lið. Nokkuð. Það er eitt gæði hérna hér. Þetta er ekkert fúri. Sigurjón, hvað ertu að gera þarna uppi? Hvað er bara, revivaði mig, hvað er bara? Stealth mér. Hann tók eftir mér. Hann tekið eftir mér. Please. Það er gæðan að beint fyrir ofan mig. Hann var þarna, beint tilbaka, beint tilbaka. Fokkiður. Þannig, ég ætla að taka 2 leiki og svo rotitu við liðan. Þá geta aðrir komið inn. Þetta var saga leikur. Þetta var svolítið svona hægur leikur. Já. Ég fatt ekki gæði vera þetta fyrir aftan mig. Þannig það eru 2 leikir á mann, þannig að eftir þennan leik það rotitu við og leiðum öðru fólki að koma. Ei, droslu. Víst að maður er líka steyði. Endilega að fara í YouTube og subscribe á Siltus. Þið fundum í chatinu og svo getur líka bara farið á YouTube og þannig að Ég var fyrir leys. Já. Markið bara. Já, ég var að fá subscribe. Það kemur náttúrulega eins og það sé verið að subscribe channel við. Fannalegi subscribe, takk fyrir subscribe þarna. Það er einhver hérna hjá mér. Logan. Þú er sjokkur hana. Heavy boy. Það er sjokkun
Það er shotgun-skot á nýttu. Ég vantar... Það eru gæðir inn í húsinu hérna. Já, ég er með græna pump núna. Ég held að þeir séu... Ég er nákvæmlega þannig. Ég heyri því sko, ég heyri því í minni inni. Hvar er það inni? Oj maður! Sigur ég maður til dæmis, þá hjálpa maður þannig. Þessi grínur. Það er ekki að laggaði bara alls ekki í sko. Bara alls ekki. Þessi gæjan er shit. Ég hitt hann fyrir... Þannig að Elín ef þú spila á bara þarftu að joina partíið þegar það er hann að opið í partíinu. Við rotitum fólki eftir hvernig einstu 2 leiki. Þannig að eftir annan leik þá gefum við fólki í liði. Ísak, það er í mínisíma. Enginn af þeim mann. Hvað sagði hann? Enginn af þeim mic. Jú, ég er með mikrofón. Nei, þeir. Nei, hérna. Það er sem fyrst. Þannig að það er Ísak, ég er byggjum með það. Ok. Þú ert svo með mikrofón, það er. Ég fann maður ekki, það var skuttur. Já. Hvað er það? Ups. Nei, ég skaut úr. Ok. Þannig að það er skarinn við viltum. Já takk. Ég vil drekka pixil. Við kíkjum á lag næst. Ég er ekki ákveðin söngara eða eitthvað. Ef ég veit ekki lag, myndi þetta vera versta lagið á Íslandi. Held að ég sleppi að búið til lag. Þannig að ertu með eitthvað lightbullet. Light bullets er, hvernig bullets er það eftir? 5 skot. Það er svona 5 á myndinni. Nei. Já, þetta bara virkaði ekki neitt. Jó, þetta virkaði ekki heldur. Geggjað. Ég myndi örugglega, ef það væri búið að gera stuttmynd, þá skulle ég gera stuttmynd. Já, ef það heyri líka eins og séu framkvæmdir í kringum mig hérna, það er út af því að vera að gera ítíð beintir með þannig að fyrir geð en það mun koma smá svona hljóð. Veit ég hvað ég að gera Þannig að Ísak. Já. Ertu tilbúin að viljum að vinna þetta? Já. Þannig að ef það viljum við spila á fyrir alla silkur. Alla silkus. Það er ekki erfitt. Nafnum mitt er Allstar í tjátinu. Þannig að, já. Bara adda mér ekkert og ég mun svara vinna minni.
Take it. Ja, medkitinu. Eftir þennan leik þá skipti ég út fólkinu þannig að aðra getur joina. Ég hef verið að fæta hérna á Salty Mountain. Já, ok. Það eru 2 gæðir upp og 2 gæðir niðri, 1 nokkaður niðri, eða 3 gæðir niðri. Ég ætla að lenda efstu upp á þetta. Já, ef þú joinar þá kemur þú í næsta leik sem er eftir þann leik. Já, koma nýtt fólk inn í lífið. Nokkuð. Ok, ég er að dæmita það 1. Þetta eru 3 lið, sko. Þarna dó 1 lið, það er 1 gæi hérna vestur. Það er gaurið hérna. Nokka 1. Nokka 1. Það kvirkjaðar hjá mér sem kvirkjaðar. Já, ég skal inn á þetta eftir. Það er þetta endur, ég get þetta. Hann er ógeðslega lág, hann er ógeðslega lág. 1 skot, 1 sjokkarskot og út með minni þetta. Nei! Ó, kemur. Já, þetta er alltaf komið núna. Ha, 21 líf. 21 líf, það er ekki nógu gott. Ekki lífa, hvað minnur? Já, frágar, ég ætla að leyfa öðru fólki að koma. Þannig að við sjáumst. Þannig að Elinor, þú þarft bara að joina mig. Ég veit að það er. Frumvistar 11 komin, blessaðar. Blessaður. Blessaðar. Hæ? Það vantar eitthvað einn annan. Er enginn annars að joina? Ég er að reyna, já, ok. Steffi minnstari. Sælir. Sælir. Ég ætla að skipta þetta, ég skipta með skinn. Já, ég ætla líka að skipta skinn. Ég vil líka vera á random. Ég leita random og skinn bakkum og skinn. Ég lefði á random og ég lefði á þessu hérna. What the fuck? Og ég verði að skipta. Ok, við þurfum að Steffi minnstari og Karfið. Og já, byrju. Ok, ég er í random og ég lefði á þessu. Default.
Nei, ég lendi á dýpast áðan en núna lendi ég á þessu. Það er bara stefnumistari, hann heitir Ready. Erum við bara með mic eða? Ha? Erum við bara með mic? Ég hef mic líka en hann hefur ekki stefnumeistari. Hann getur sagt hann að Ready. Ha? Sko hann er Ready hjá mér. Hann er líka Ready. Ó, party failed connect. Við sem lífa leikinn held ég sko. Eða hann kann setja mig í leikinn. Hann joinaði ekki leikinn okkar hann Siltus. Það held ég. Þú ert ekki Ready? Þú ert ekki Ready? Nei, hei, það er einhver með hidden matchmaking delay enabled í liðinu okkar. Og ég get ekki hitta Ready, ég er búinn að hitta Ready sko. Hvað er það? Ég veist ekki það. Allir sem eru með hidden matchmaking enabled, please slökkvið á því. Það er svo það. Það verið 0. Já, endilega. Ég meina hvað? Það voru að vera með stefnumeistari eða Karli. Á ég að heita 0 í hverju? Hann hidden matchmaking delay. Hvað er fokkurinn? Hvað er það eða? Það er bara í styrningum, ég veit ekkert hvað það er. Við þurfum að stefnumeistari, þannig að ég ætla að innvæta ykkur aftur. Ok. Já, Kristofur Jón, ef þú vilt spila á, þannig að sendur við friend request á Siltus. Og svo joinar bara partíið þegar það er opið. Og það var brunastæðar 11. Og Þóri klikk. Er einhver annar að fara að joina? Ég myndi leyfa Steffa að myndi innvæta Steffa. Já, En hann var... Hann þarf þá að hafa... hann var með það í 0, ég var að kíkja á það. Nei, hann fór að íta Ready. Jó. Steffa mista þetta veginn. Svo er ég heima í Hafnarfirði. Ó, ég líka. Hvað er þetta heima? Ég ætla ekki að segja hvar í Hafnarfirði, það er svolítið slag. Ok, allir viljið vita hvað ég á heima? Ég á heima í Hafnarfirði. Ég er sko heima hérna í Hafnarfirði og ég skal segja ykkur hvar. Að Blómvöllum 25. Við Er þetta Broddi? Ég á heima á Blöð 25. Þannig að, já, ef við viljum spila þá þurfum við að adda Siltus og senda svo, eða bara döna partí. Er þetta Broddi? Sumi sem er í PlayStation. Já, sumi sem er í PlayStation. Þeir þurft að slökkva á tölvunni kannski og koma aftur og þá eru orðið vinirnir eða þannig. Sælir Broddi. Já, ég er bara búinn að droppa. Það eru komnar. Nei, ég get ekki sagt að ég þekki hana sko. Ég sé svo litla myndir. Hvað? Ekkert. Ég er bara, Ó, það er ekki gæmið mér, ég hef mikið verið. Og ég ætla. Og ekki heldur. Þetta er styrsti leikurinn sko. Þetta verður styrsti leikurinn sko, ég er búinn að byssa á heilt skvatina.
Nei, þetta er ekki styðstu leikunum. Hver var að segja þetta? Getur þú hjálpað? Ég. Er ég Whatever. Þannig að... Hann kom, ég var með enga byssu, sko. Gæði koma. Nei, gæði koma. Aftur. Nokka einn. Já. Það er snæðið mig, sko. Takk hann að mér. Nei. Hanna... Bakki minn. Mr. Revive. Bakki. Nei. Nei. Hann revivar. Nei! Steffi, þú ætlar að reviva hann að klára. Steffi, hann hefur bara snæper svo. Já, síðast hefur bara snæper held ég. Hann er að koma. Siltus. Getur hvað er hann? Æ, Siltus, hann er uppi sem að við vorum. Hann hefur hjálpað vinnu sínum. Hann er að koma. Hann no-scopaði mig. Ói maður, hann no-scopaði mig. Það er ekki nógu gott. Jæja, þetta var mjög fljótur leikur. Ég sagði að þetta verið ógeðslega stuttur leikur. Já, ef hann hefði ekki no-scopað hefði þetta aðeins betra. Einbátt, já, hann er öllum einbátt. Getum við tekið annan leik af því þetta var svo stutt? Já, við tekum 3 leiki út af þessi orð. Ok. Ég vil ekki vera þetta skinn ungdós, ég er andama, ég vil alltaf þetta skinn. Hvað er svona rangt við þetta skinn? Þetta skinn er bara mjög fallegt. Nei. Ég veit ekki hvaða skinn varst að tala um henni, jæja. Þannig að trúða skinnið. Já, ói, það er ógeðslegt. Ok, já, nákvæmlega. 14 að horfa. Allir headphone hjá Ice Cold eru gett góð því að nota einmitt núna. Allir sem hafa hrefast að einmitt. Já, ég hef notað einu sinni og það eru mjög góð. Mæli mig að kaupa. Listari. Hver er það? Einu væta mér. Enga hund. Listari 9. Ó já, þetta er Steffi, hann er að nota þér. Er alveg hund. What the heck, Steffi? Og öll þessi að horfa það. Þannig á eftir tökum við alltaf líka playground. Ef við tökum 2v1, 2v2 eða 1v1 eða eitthvað. Eða við langar að gera eitthvað playground. Ó já, má ég verið playground, fuck. Já, við langar að taka eitthvað playground eftir. Ekki strax. Já, bara eftir, sko. Og þá má ég spila í. Ég veit ekki hvað að taka playground. What? Ég get ekki hlupið. Æ, ég veit ekki. Hver er að lenda? Haha. Lendum playground. Sælir Kjartan, hvað segir þú það? Ég sé bara allt með. Ég segi fínt. Ég var ekki að tala við ykkur, það er Kjartan. Kjartan er í tjáttum. Kjartan, hvað erstu? Kjartan, ég þarf spila Kjartan, Fortnite. Já. Nei, það spilar Fortnite. Það er bara samt hvað hann getur verið. Já, mér finnst þetta hættu markmiðunum sittist á YouTube-una. Það þannig að ég... Ekki Fortnite, þetta er á YouTube. Já, ég hækkaði hann sko, ég hækkaði bara í mæknum sjálfum. Nei. Steffi. Hvað er það? Nokkuð, streamer by the way, bara þú ekki við þetta. Ég draf ekki að hann var streamer. Ok. Það er líka þetta. Ná. Svo lítið. Það eru gæri í húsinu með mér.
Já, svo dýlir það. Ég er komið. Það einn gæi inn í húsinu sko. Já, ég að taka þig. Ég ekki með náttúrulega ammo fyrir þetta. Ha? Hvað hann á morgun? What the fuck? Ha? What? Jó, sorry, ég get ekki komið frá. Nei, það ekki komið neitt vinn. Ekki strax. Kemur vonandi eftir. Það einn annar leikur og svo skiptum við út fólkinu. Vá, hvað þetta var, við erum að spila hérna ömulega, sko. Já, þetta Ég vil vera flotta skinnið mitt, ég vil flottasta skinnið mitt, sko. Það er náttúrulega bara eitt skinn sem er þetta að vera þegar maður er að tryharda. Já, þetta. En Silvus, af hverju er þú ekki með svona kameru eða þannig sem maður getur skilið? Nei. Hvað meinar? Svona kameru eða þannig svona á YouTube eða þú veist eins og aðeins kom. Ég bara á ekki mynda. Já, ok. Ég þá ekki mynd, átti ekki eina myndavél. Jú, en ekki eitthvað sem ég tengt til að gera þetta. Já. Já, það er svona 5 svona myndavél sem ég get tengt, sko. Já, ég er að pröfa. Þú ert ekki á mikið á YouTube, eða? Eða ertu með YouTube? Ég streama stundum. Ekki oft, bara svona einstaklega þegar mér leiðist. Það er svona fyrsta skipt sem ég verður að... Já, ég streama alltaf á channelinu mínu. Þú veist, ég er búinn að horfa með Ice Cold. Já, en ekki mér bara sjálfan. Nei. Það er alltaf. En þú veist, leysið ég fyrir hérna challenge þá er ég bara að vaxa í þessu skræðuna. Já. Já, auðvitað. Af hverju ætti maður ekki að subscribe? Góð spurning. Silvus, Yes. hvað er bókum þetta fyrir þarna? Ha? Við mörkuðum Paradise. Það er ég allavega. Hvað er þekkar að hann landi byrtu frá okkur? Hvað? What the fuck? Silvus. Wow, það er gæð. Fuck. Hvað, af hverju er þið svona við merktum við? Ég markaði Paradise sko, það er ástæðan. En hvernig kemur svona playground? Þannig að við förum í playground eftir. Ég veit ekki nákvæmlega hvernig það verður ekkert með.
Horfa til að vita. En myndir við taka allan playground eða? Það eru 2 gæðir enda sundleginni. Nokkaðir. Nokkað annan. Og ég er að bíða til að þessi stinkbomb fari. Hvert fór hinn eiginlega? Sko, ég drap einn. Það er annar að koma akkurat núna. Og Hvað er þetta störing lengur? Það er ekki bara... eins lengi að ég vill, basically. Það er ekki einhvern ákveðin tíma, bara... þessum lengi maður nennir þessu. Ef ég verður að streyma sko, þá verður ég sko með streyma sko í eina mínútu. Já, akkurat núna er ég búinn að streyma í 71 mínútu. Ha? What? Jó, tíminn líður. Ég er búinn að horfa á allt streyma og ég veit að þetta er ekki verið búinn að vera 70 og svona mínútur. Þannig að brunastæðir, það er hérna... Silent Scarem eða eitthvað. Svo er ég með 20 Rift to Go eða viljum með það. hefurðu hérna Rockets? Já, ég er með 2. Það er notin virki sem er hérna. En ef maður vinnur leik, er það aukaleikur? Hæ? Er vinna auka leikur? Nei, ég held að það sé sniðugt að leyfa öðru fólki að spila. Svo kom ég bara... Bara pæla. Bara pæla. Það er nokkur hinga sér. Hæ? Já. Hæ? Sæll, Öxar. Ég ætla að klára leikinn. Og ég skal nota þetta sér. Já, það er hérna hjá bílnum mínum held ég. Hvað? Ég er að tala mömmu. Já. Mátt þú bara tala við mömmu þínu eða? Má tala við mömmu svona í miðjum Fortnite-leik. Er það bara leifilegt? Það er sko, ég veit ekki hvað það má. Hvað glætir er ég með? Ég. Nei, Stefán var að koma. Já, ég er dífell glætir. Takk fyrir, þetta er mjög flottur glætir. Þú veist eftir að tala um lestina eða? Já, það er sama. Þannig að koma okkur og pushum ykkur að gæja. Það er einhvert að við spottum okkur að gæja. Gæti einhver verið upp á fjallinu eða? Annarkvort þessu eða því sem ég er að. Það er engin gæja hérna. Ég myndi taka svona kupp og oppa á dótið þá. Já, ég... Það gæja. Það gæja. Sér. Maður gerir svona. Svona, og svo hoppa á. Ég sé engan nota þetta trikk. Að hætta í setastofnum í miðju lofti. Til að lenda og geta beint skotum. Ég hef aldrei séð eitthvað nota nema mig og vinna. Að hætta í setastofnum í miðju lofti. Til að lenda og geta beint skotum.
gaur á netti? Einn. Og ég er að koma. Sem að einhvern veginn var drömmi í sveg. Vinnin er að koma eftir 15 mínútur. Oh my god. Vinnin er að koma eftir 15 mínútur. Kjartan kom. Sittis. Já. Hann kemur eftir 15 mínútur, hann Kjartan. Já, mér sýnist að vera online, sko, hann er bara ekki inn í leiknum. Vel gert. Ok, núna getur annað fólk komið. Bara opið lið fyrir þá sem vilja joina. Sælir. Day Nightfall, sælir. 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 Einhver annar, það vantar einn annan hérna. Það er eitt opið svæði, ef einhver vil joina þá getur hann komið núna. Ísak Logi, blessaður. Þetta var fór. Það er ennþá eitt opið svæði. Við einhver koma. Já, tökum við eitt leik svona. Ég þarf að starta leiknum. Ok. Kem aftur. Já, ekkert stress. Við fyrir í playground og þeir sem vilja joina. Þeir sem vilja spila, en vilja spila. Það er bara að joina partí. 860 og joina partí. Sæl Magnús Þóri. Sælir. Ég segi bara gott, sko, en þú. Day Nightfall er kominn. Og hvað vantar einn annan? Hver var þetta aftur sem þurfti að rísa þessa leikni? Það var
þarna. Ok, playground. Nei. Við erum að fara í 2v2 playground. Hvernig vil ég hafa leiðin? Við erum alveg Alveg saman. saman bara. Ok, þannig að einhver fara að vera með mér og einhver fara að vera með einhverjum öðrum. Þið ráðið. Ok. Ég ætla það samt ekki að breyta lið, þannig að þið þurfa að breyta lið til að... Já, þið þurfa að breyta lið til að... Hvernig hefur að hafa tíminn? Fyrir tím 2. Ég verði vann í tím 1 svo ég þurfi ekki að skipta, þannig að bara velja bara eins og þið viljið. Ég og Ísaklaugi. Jep. Erum við ekki með sama skinnið? Jú. Já, bara perfekt. Hvað rættu við? Þannig að þetta er tiltitt. Bara alla siltur, þá getur þið joinað okkur. Létt kill hérna. Bro, ég veit ekki svona komið á. Sorry. Já, þetta er samt inn í tilkynnt, þannig að... Og þetta er bara að byrja á maður lendir. Er einhver reglur eða? Nei. Ég veit, ég mun örugglega sjá eftir að hafa sagt nei við þessu, en nei, það er engar reglur. Það er ekki svo ég viti. Draf hann. Vel gert. Það er bara... Nei, hann eiginlega sem tökum við þetta hálftíma og svo skiptum við.
Elljós, koma í næsta leik. Mér líður ándið sem ég sé ekki að gera neitt. Alveg ég ekki að gera neitt. Já, Tómas Tómasson. Adda Siltus og þá getur við joina. Hvað er bara fólk komið út fyrir tiltið eða? Já. Já, þú kemur. Já, ok. Elljós. Hvað? Nei, ít á X. Ævar, hætti þessi stælum. Ég veit það var, ég hef séð þess spila sko. Já, nafni mitt er Elías. Oh my god, komið bra. Hann er neðst í þessi hérna húsi. Ég og Æskuld, ég bara byrjaði að spila henni streami og síðan þá hef ég bara spilað með þeim mikið.
datt bara alls ekki allir Holy shit. Þetta var gott sko, ég veit það ekki sko. Það var brjála fríkt. Þetta var alveg, þetta var fyrir ekkert eitthvað. Þetta var ekkert eitthvað. Já, ég var 40 líf. Já, ég hitti fyrir 70 eitthvað. Já. Ævar, ég veit það ekki. Hvernig getur maður útskýrt vini til hans manneski sem áður? Af hverju alltaf fyrir utan tiltit? Ertu ekki að djóka mér? Hann í bakið. Jú, Ævar, þú getur komið eftir. Adda silti, svo getur joina partíið bara þegar það er opið. Já, bara ekki vil það. Það eru 13 mínútur eftir þessu leik. Hanna, já, skræs. Hanna, Addaði Silkus. Það getur joina partíið þegar það er laust. Ævar, nei, ég removaði það. Nei, ég að tjóka, ég removaði það ekki. Þetta bara, þú hvarfst bara. Kjartan mont, hann byrjaði postur í það maður. Wow, býð aðeins, ég þarf aðeins að AFK. Sig. Ef að ég degi, ég sver til. Hæ Patrikur, blessaður, hvað segir gott? Þetta endaði killstreakið mitt, ég veit ekkert hvað sem hátt er þetta killstreakið.
Let's go. Það 900 eftir. Hvernig dó ég ekki þarna? Það ég enga hugmynd. Ekkert bara að gerast á skónum. Wow, það er bara að vera að tapa til honum. Oh my god, Ísak. Þú senda þér til að drepa bara. Fucking trappur maður. Þessi trapp voru góð, getur ekki neitt kvarta. Það er ekki róna. Kári Steinn, blessaður. Nei, þannig að við erum að leika okkur aðeins í playground. Svo tökum við skotta eftir. Hleypur í minn hlutsaðist. Já, það eru 6 mínútur eftir þessu leik. Svo kemur nýtt fokkin. Ég trúi það actually. Ég lendi á launchpad. Wow, það er bara að droppa á manni.
guys, þú getur komið í playground eftir og getur reynd að vona mig. Hann tók 36 fall damage. Got hann ekki flogið? Ég bara nefndi eftir. Forgot, wow. Mér liði bara svolítið illa því að nota þessu byssu sem bara fer bara í gegnum allt og maður heldur bara niður. Já. Ég ætla að skipta nú þetta, ekki drepa mig please. Jaha. Oj, hvað Þetta var lökki bara. Ég veit það, þú ert svo low. Ég búið með allt material. Hvað er ekki að gera? Ég þarf að ná smá material. Hey, wow. Bara ekki svo leitt með hann að lenda. Ekki drifna. Ég var ekki með traps equip, nei! Shit. Ertu ekki að djók? Já, glætirinn virkaði ekki. Bildaðu leikur. Skilabrót materials. Þannig að ég skal koma inn á Discord eftir. Hvað það er? Goddammit maður! Það er ándist på bildaðinu svona mikið. Ég er að lagga smá. Þetta var óvart, það er mest að snildu við það. Það er bara að koma í hérna. Metið mitt í killu, það er örugglega 100. Það tekur svo langa tíma að reloada sko. Það er alveg það.
Ég er að lagga! Líkar ekki við þetta. Þú, þegar þú dóst þá varst það ennþá lappandi. Nei, ég meina ekki fljúandi. Já, þetta er nýjasta patchinu. Jæja, strákar, það er komið tími fyrir nýja fólk, þannig að takk fyrir playgroundið. Ok. Núna var nýtt fólk að fara að koma. Fuck. What up, boys? Ég elskar þetta þig. Hi, love you. Hæ, faðir. Færum hann. Af hverju færir hann? Út af því að hann var að kalla mig faðir. Hæ. Sæll og blessaður. Það er bara fast tilbaka. Hi. En ættum við í playground? Getum við sagt það? Hári. Við erum að fara í playground. Ævar með mér. Blessaður, takkar. Blessaður, félagar. Við verðum ekki svona. Playground eða squats? Playground. Já. Nei, Ég playground. var bara eitthvað að hlusta tónlist og í símanum mínum og þú veist, ég ætlaði að vera svona kostir en þú veist. Síðan kom F-orðið upp í haugana. Playground. Ætlar að hætta hann? Hvað er Steinn? Þú kemur í næsta playground. Æ, mute og... Það var hætt þessu. Ég ætti að rætti. Hæ? Ég Nei, er búinn að eitthvað rætti. förum í venjulegt playground. Já, förum í venjulegt. Hvað meina venjulegt? Nei, venjulegt. Nei, ég ætlum að taka playground. Getið ekki bara tekið þú veist 3 venjulega leiki í staðinn eða eitthvað? Og hvað er miklu stælast okkar? Ok, það er bara miklu skemmtilegra. Hver er með streami? Ég eða þið? Ég? Nei, ég. Þegar ég var fucking 45 mínútur. Ég var... Þú getur farið í annað skottsætti þá. 45 mínútur í styrti. 45 mínútur styrti. Ég er búinn að vera live í nánast 2 tíma strákar. Wow. Spurðu ykkur? Nei, bara en þú veist ótrúlega að ég er ennþá live. Þú ert svolítið rangaði. Ævar hætti þessu, þú ert að live hérna fyrir hann að krakka. Ég var að kalla vinkunum mína rangaði eða hvað er það? Það mátti ekki vera leiðilegur, það er bara þannig. Hver er að spila Minecraft-lægið? Býtu ekki. Eitthvað sem er búinn að nýta frá þessu. Nei, ekki vera heilatur. Þetta er freshbot. Hvernig fucking day á 20 mínútur var það? Svona, hann er komin aftur. Fucking day. Síðan mjútar hann bara. Ég er líka sérstaklega tindur. Ég líka. Blartara 50 rauninni koma. Blartara. Hvað ertu búinn að hæta matchmaking delay? Nei, það er einhver að vikka með það. Það er alltaf Kári. Já, ég er ekki Kári? með það, sko. Nei. Þú hætta mig? Ó, ég var að sko að mjúta hann. Kári minn, viltu slökka á þessu? Það var gáð skemmtileg. Já, ég mjútaði hann á Ég veit þetta ekki af hverju. hann var að kjartan. Ég strækir þess einu veit ekki aftur. Ándjóks, ég skil þetta ekki. Ég segi að við erum þetta þér bara. Nei. Já, þú ert svo stælafregur eitthvað. Stælafregur, þetta orð. Stælafregur. Já. Ég er að spila með Baby No Money. Já, Baby No Money, hann er alltaf online nætunar, þannig að þú veist. Það er bara online þeim, invætum hann á fulli. Tökum bara all-nighter. Ok, ég er til. All-nighter, Jesus. Við erum að fara að spila með Baby No Money, fuck já. Ævar. Afsaki, heck já. Snjófúlg, hættu þessu. Veistu hvað er erfitt að sensora sjálf mig, að ég blóta bara ómeðvitundað. Já, þá þurftu bara að hætta að reyna að Þetta er gaun sem við erum að fara að spila með þessu. Það er alveg góð hugmynd í hvað ég er speechsjömmur eða eitthvað. Ekki færa gæðan. Pabbi, ekki færa gæðan. Hlusta á þetta lag, þetta er gæðin sem við erum að fara að spila með. Ég er alls ekki bara búinn að mjúta Fredrik, alls ekki. Fuck, byrju, þetta er vittlust. Hei, Kjartan! Þetta er vittlust. Veistu hvað Kjartan stiltir í hjá mér? Hann er stiltir í 50% hjá mér, samt er eins og sé 300 miljónum eða eitthvað, sko. Það er í 53 hjá mér. Þetta er bull. Akkur spilar þetta bara þetta? Það er hjálp. Party failed to connect, hvað er þessi geggjað? Já, takk, ég færði þeim óvart.
Ha? Ekki færa hann, við þurfum að hlusta. Nei, ég færði mig á hór, svona. Ég fekk nú bara partí í fail to connect-inn í leiknum, sko, en ég meina... Gerðu, hérna, það sem, Kjartan, settu það sem ég gerði í chatu, og það var fyrir. Ái. Svona. Hlustaðu. Þetta er gaman. Þetta er gæði sem Ok, hver af ykkur er með hitt í matchmaking til enabled? Kári! Nei, það var ekki alveg, sko. Money shit. Ert það þú, eða? Ég veit ekki hvernig kveikja á þig, þú veist, ég veit ekki hvernig gangi, ég kunni ekki á það alveg. Ég var kveikja á colorblind mode. Ég með á. Ertu með colorblind? Ég spilaði eins og alltaf með colorblind mode á. Ég eftir minna því, sko. Ég allan ekki með... Hitt í matchmaking til, það er á 0 hjá mér, einhver auðvitað með að kveikja. Það er líka 0 hjá mér. Það er líka 0 hjá mér. Er það ekki svona Ég kann henni sig að breyta þig. Farðu við stillingarnar inn í hérna tannhjólu og svo er það... Ég er að reyna að setja það svona gekk úr Er það ekki svona colorblind, eitthvað estering, þannig? Nei. Nei, gamli minn. Farðu stillingar og ítt á tannhjólið. Það er hérna... Eins og hann veit bara hvað tannhjól er. Hann er einhverja að PlayStation, það er bara... Ok, leikurinn minn er ekki að virka, sko. Ó, wow, ok, ég pakka líka. Ok, skríti, ég setti hann nýtt colorblind mode og það er eitthvað alveg... Það er sjúska í smettunni. Nei, þetta er dagmur. Þetta er... Ok, Elias, ég ætla að segja hvað colorblind mode ég er með á. Ertu búinn að unmuta Fredbot, eða? Ég veit... Já, Fredbot. Unmuta hann, lagið okkur að spila sem við erum að spila með. Þetta er gott lag. Ertu með Deo Terranoob? Já. Já, ég spilaði alltaf með því, sko. Ég langar ekki að drepa þetta eiginu þegar sem er að horfa. Amaneska. Settu það í max. Ég er alltaf með það í max. Ok, ég haf með, sko... Ég haf með eitthvað á í 3 og það hjálpaði mér bara mikið. Þetta er gæðskrítið, mér líka ekki þetta. Hættu að blóta. Sorry, ég ger þetta ómeðvitund þetta. Gerðu mig að móta. Hei, manstu hvað við ætlum að gera í miðjum, eða þú veist, í miðjunum mjóttinni? Ertu að tala um mig? Já. Henda mér vít? Nei, ég veit það ekki. Manstu ekki verður með hútt ykkur í kross? Ó já, þetta er PG, þú veist, 6 stream eða eitthvað, þú veist, þetta er gott core aðsum, svona það er. Ó shit, við fórum í vennilegan leik. Hætt að blóta! Wow, ég átti að taka ekki eftir þessu. Þið þarftu að byrja að taka eftir þessu. Það er svona slæmt, þau blóta mikið. Þegar mér. What the... Af hverju... Hei, Siggi! Kári! Af hverju má hann ekki fucking blóta? Siggi minn! Kári minn! Það má ekki blóta fyrir en eftir 10, strákar, þetta er vita þetta. Eftir 11. Og ég þarf að slökka þessu. Eftir 10, kjátti gamli. Kári minn! Kári minn! Kári minn! Kári, ég mun mjúta þig þannig til að hættir að blóta. Ekki segja það líka við þig. Haltu fucking kjátti, annars mjúti við þig. Kjartan! Áður! Já, ég droppa á þetta, en ég ætla bara Viking eða eitthvað. Já, ég til það. Það er vel gott að fá call-out fyrir maður Grísi. Ok, Grísi. Grísi. Extra. Það er svo miklu. Má segja Solskjaer? Nei. Má segja Dagmar Sjús? Ævar, ég elskar því svarið eitt var þessi var F. Þessi bara... Ég satt að heimsins. Spurðu þér orðið, má segja þetta orð og svo bara svona, svo bara nei og það bara... Gauður, Ásum Kæðurstæðin var að hóla á með Instagram. Já, við erum ekki á fólk. En má ég segja shit? Þegiðu gamli. Það er gaman félagi. Kári. Hann er löglegur. Eftalsson. Og þetta ekki? Anskotin er ekki ljótt. Ég er ekki löglegur, sko. Ef þú var löglegur þá var það bara... Herði, ákveð heyri ég bara... Það er félagi fyrir utan húsið mitt, ég er að deyja. Félagi sem er í húsinu mínu mátti endalega hjálpa mig. Kjartan. Ég náði hann tippiðinn. Það mátti þurfa að væfa mig, slá ég. Það er eiginlega verið stótt og Þið eru bara allir bestu vinir, sko, ég sá að...
Ég sá að Ævar gaf þig shoutout. Já, hann var á væli mig fyrir það. Ég vil kannski spyrja mig einu sinni. Hann er býst að satt Ævar minn, þú er svolítið spes. Hann er býst að satt Ævar minn, þú er svolítið spes. Má segja spes? Má segja spes? Já. Siggi spes. Helvið spes gæði, sko. Hvað er að tala við þig, gamli? Elskar ekki krakkinn að ríða mig í kjappið hann svona að tryggja það. Ó, ég nokkaði með greniti. Þú actually svona bjargaði mér, ég meina. Nei! Er það? Já. Það var ég líflindur. Ég var að fara að deyja, sko. Hvað bull er þetta? Hann er beint fyrir ofæði, hvað er klipp? Þú notaði við þetta. Er þetta stream sniper? Please, ekki þið verið Ó, nei, ok, þetta er streamer. Ok, það eru ykkur. Já, þú erum við góðir. Það er að hætta með þetta. Er andjóðs einhver að stream snipa? Það er fólk Það myndi enginn stream snipa þig, maður. Þú ert svo... Ekki ískóld. Nei. Jú, það er stream snipa ískóld. Það er svona ekki stream snipa... Það, þeir eru með 14 mjög. Ói, hvað er fólkið? Stefán! Nei, Kári! Ég var að fatta nýtt nafn fyrir Stefán. Hvað? Steppi saklausi. Steppi saklausi. Hann sé saklaus. Steppi sugar daddy. Jóina eftir óvann eitthvað. Bad girl. That's nice. Nei, ammaneska. Úps. Afsækið. That's a bad girl. Bad girl. Yeah. Fekk á lagin aftur. Guður, þú ætlar að unmuta hérna Fredbog. Nei, ég ætla ekki að gera. Jú, guður, þetta er gott Gerðu það helvítis. Já. Þetta messa með það stæla. Já, ég veit. Og þú veist, ég er að stríma hjá Icecold og ég má ekki blóta og þú veist ekki hversu erfitt það er fyrir mig af því ég kann ekki blóta, bara svona deila að þetta gett random og mér leiðist. Það hann líka fokkin einhverjur... Ég er fyrir sjokkir, ég er stelpa og ég er ekki fyrir af. Unmuta það núna, bara í nokkuð stundu. Einu sinni, að það segja ykkur eða? Nei, ég er að hlusta lagin. Ok, ég er að segja ykkur eða? Einu sinni kom henni heit og lættist um mig. Ég finnst mesta sem ég hef verið svona 20 mikið. Það er fúlti bói. Sisters. Sko, einu sinni lættist henni heit. Sko, halda frá. Einu sinni lættist henni heit í mér, sko. Einu sinni lættist henni heit í mér. Nei, ekki þú, Ævar, hvað sagði þú? Já, ég bara tók snabbt. Það var basic vinst. Við erum ekki að fara í feital, ertu heimskur? Og þinn. Ok, partast. Partast. Hvaða mistar ætla bara að lenda feital? Ég held þess. Já. Hún er svo stjórnsamur, gamli. Mér er alveg svona feilendi, ég ætla að lenda feital. Ég ætla að lenda feital, þannig að ég tók þetta hólnum. Sjáumst hvað er Þetta skilja mig eftir á feital, heyrðu. Nei, ég er hérna. Hann er meira, Kjartan. Við kottum hérna, ekki hérna ofan á dildónum. Kjartan. Við megum ekki segja dildó. Brjóttið niður, já. Shit, nú erum við... Nei, hvað? Þetta er heimskur. Og hvernig dó ég ekki? Hvernig dó ég ekki? Nei, þetta svuskaði, sko, séu þetta? Segir það, þeir. Kem ekki. Snöfell, kottu. Nei, hann heitir Snjófuglaugvi. Hvað er bakgrunum með þetta? Hvernig er ég með blöðuru? Ævar! Nei, já, það. Halda á blöðrunum. Þeir hvað ég góðu? Álútið. Ævar, halda á blöðrunum. Og hérna, yttu, flott, bara yttu ofta. Yttu ógislega oft og stöktu síðan. Þetta er svolítið sérstætt. Það er verið að reyna að skjóta mig, mér líkar ekki. Yttu aftur.
Bye bye. Pappasjús. Já, ég bara beila það, þú veist ekki. Ævar, hvað var að skjóta þig? Ha, ég veit það ekki. Ég var sko lengst upp í loftinu frá að láta þetta. Við erum sér svona 8 skjóta fólki. Það verður fleiri blöður en hana. Ég er blindar. Þeir eru bak við húsi. Ég meika einhvers veginn, ég sagði ég er blindara en líf mitt. Sér bara rættlíkar, já. Það er sniðir ég. Er það ekki að sérstak? Ég má segja sérstak, er það ekki? Jú, það er bara venjulegt orð. Þetta Elías er svolítið sérstaklega, þá vill hann ekki að fleiri gæðir sé að gera því skrína á hann. Svolítið sérstaklega drengur. Má segja tregur? Já, tregur er bara ekki. Við erum bara þreytir að fyrir 11 sko. Má segja. Ég er með medkit þannig að það er. Má segja fokk orðið. Reynskil ekki aðeins. Hann er að reyna þetta því að hann veit að þetta pirrar mig sko. Má segja. Ævar, í Tjötuglust, ef þú kemur með eitthvað ógeðslega ljótt orð, ég mun lífa á mig. Netti. Er þetta ekki bræðir eitthvað, kannski? Nei, það veit ekki, ég hef að prófa það að segja ekkert. Tjók. Sorry, alveg skæði. Eru þið bræður? Nei. Guð. Eru frændur? Já, Kári, ég er sammálaður, ég þoli ekki þess að gæja, sko. Sagði hann það? Já, aðeins kíkið í tjátt Hann sagði það einna. Hei! Þessir gæðir. Kári, ég er eiginlega bara alveg sammálaður, ég er ekki alveg að þóla þess að gæja. Hei, þú má bara baktala mann, eða? Ég er ekkert að baktala ykkur, ég er að tala við ykkur. Nei, Kári. Er ekki saman Kára er í kollinu, eða? Nei, hvað er Kári er í kollinu? Nei. Nei. Kári Steinn. Kári Steinn, ef þú ætlar að vera með svona stæla, þá er það bara Steinn Bann, sko. Ég hélt að hann væri að baktala okkur, fór í tjátt eitthvað til að heita. Takk að stjórna. Ok, þessi gæi bara var kjur, sko. Þannig, Kári, ég er ekki alveg með þér akkur núna, ég er að... Ég var greindur með AIDS í gærkvöldi. Nei, þetta var ekki ég. Í tjattinu. Víst? Nei. Þú meittir mig og hann Ævar. Nei, þetta var ekki ég. Fokk, hver er það? Nei, Kári, vertu rólegur. Það er gaman. Ég er 25. Já, nákvæmlega. Þetta er 700 eða eitthvað. Veistu hvað ég veit í hvernig spilur virka, það er mjög flóknar. Það eru gæri hérna með mér. 3 gæri. Gottar. Nei, það er búin að plokka. Þessar blöður eru alveg cool. Heyri, það er lagmæli sem kemur til þetta smá eitthvað nógu lagmæli fyrst að það er mikið verið að þetta neitt. Ég veit ekki alveg hvað ég sagði þetta þitt, en þú veist. Ég er að láta mig... Enginn að koma að hjálpa mér hérna. Jú, ég er á leiðinni bara rétt fram verður sem það. Hæ? Já. Hann sagði að það var með mjög mikið perraskap. Ég er líka algjörð perri. Ég takkaði 3 game! Hvað fór hann í gegnum flórinu? What the fuck? Heyri, það er ekki fallegt að beita mér ofbeldi. Þessi gæi fór bara í gegnum flórið mitt, sko. Hafsögunni. Nei, það er ekki, sko, ég er eitthvað annað. Stóðst í hliðin á sprengingu og gerðir ekki neitt. Ég fænt annarlega. Engar talningar hérna, nei, hvað það ekki. Þannig að við ætlum að losa okkur við hann Ævar, eða Snjófell. Nei. Það kallast einelti. Kári klikk, þannig að, sorry, en ég ætla að leyfa þér að koma inn. Ok. Já, sjáumst, Kári minn. Love you, bye bye. Bye. Þú mátti ekki segja það. Má ég ekki segja? Já, joke. Þetta kallast.
eitthvað partnership. Ég var að ég sé hann ekki inn á listanum mínu. Kári Klipp, þetta er ekki rétti Kári. Starbeitt, joinaði partí. Assi. Eskimo. Já, ég misti hana nokkru, sorry. Kári, ég held með Liverpool. Jói þekkir nákvæmlega hvað er að gerast. Kári, þú getur joinað partí okkur núna. Liverpool fyrir aumingja. Ég er ekki að spila með... Ég er bara farin frá þessu, sko, það er ekkert sens. Nei, ég ætla að joina aftur. Við þurfum að segja... Ándjós, ég var nýbúinn að segja, hann joinaði eftir þessi smá, bara 3 sekundur. Og það er leiðileg. Og sér unmutaði ég en game. Ég sendi frendur og hvort af þig, Kári. Já, Kári, hugsa hans. Kjartan. Svo leiðileg. Jésús. Þannig, ok, ef Kári joinar ekki, þá má bara hver sem er joina. Fyrir þetta Kára Klikk, því hann er búinn að spila svolítið mikið. Já, ég sopnaði líka. Já, Kári, þú mátt ekki spila. Og Snjóflöð líka. Já, láttu mig í friði, shit, þú hefur eitthvað á móti mér, wow. Hey, wow, ekki blóta svona. Hann hefur eitthvað á móti Ég okkur, sopnaði það líka smá á endist. Já. Gjöld katta fuck í sæl. Mér er alveg sem ég blótaði, nú er það bara, þú veist. Oh my god. Já, Ég veit hvað ég gerir, ég lækka bara í æværi niður í 1%. Nei, byrju, ég ætla að reyna að finna, blessaður. Hann er komin í 4%. Kjartan er í 50 og hann hljómar þess að segja 300. Ég er líka að spila fucking lagina maður, shit, ég er svo drifur. Ævar, hvað varst þú að segja þegar ég lækkaði niður í 1%? Ég var að reyna að finna leið til að segja það sem ég sagði áðan með Kötlu án þess að blóta. Ævar, heyrir í laginu. Ég er sammálaður. Heyrir í Fredbot. Jésús, hvað ætla ég, okkur ætla? Ég er sammálaður, Jólar. Ég er ekki alveg sáttur með þessa gæðar. Wow, þeir eru svo leiðilegir við mig. Nei, ég elska þau. Já, þeir eru leiðilegir við okkur alls ekki. Þetta er bara að strímið, sko. Þetta er ekkert annað að það. Way. Nána hatar alltaf. Aron Max er online, í tökinu tungni. Er Aron Max online? Já. Þú spurði ykkur, er hann online í Fortnite eða varst það að segja það? Hann er online á Discord, ég er ekkert með hann á Fortnite. Ég var bara mikið að skipa það. Virkar ekki, já, ég ætla að virkar ekki þannig. Ég skal vera svona. Það er ekki þú eða, það er Kjartan. Kjartan og þú réttar það, ég ætla að Spurðu einhvern? Nei, ég held að ég ætti að tala. Þeir eru bara að leggja þeir í einu. Þetta er ástæðan af hverju. But anyway, Vá, færðir hann bara. Hver hefði hvað? Akkur færðir hann? Færði hvað? Það er hútt að heygastu veit ekki henni hvað. Nei, ég er að lesa tjatti en það er ekkert hútt að geta í tjattinu. Takk fyrir að segja okkur það. Það er nú bara akkur það sem okkur langar auðvitað. Það er svo leiðileg. Það er bara Nei, ekki. Við erum allir bestu vinir. Ég elska verkefnið akkurat núna. Ég veit að þið erum allir bestu vinir og ég sé eftir að hafa sagt, sko... Ég sé eftir að hafa kynnt ykkur fyrir hvað það er. Má ég segja sexy? Ævar er bara að stela öllu lútinu. Lappaði við. Bláa ER-inn. Já, krakkið tók shotguninn, allt ammóið. Já, hann er hann pirraður. Ég er ekkert pirraður, ég er bara þreyttur á því. Ég er með byggsil fyrir hann. Takk, elskan. Hérna, þú mátt gefa Siltusan, hann ferðan. Ég held að þið komið að þú. Hei, Íris, ertu með björnina? Ég líka. Hvað mikið sama, gamli? Ekki ég. Já, ég er með byggsil, takk. Heyrðu.
Gaur, ég er með 20 blöður, ég ætla bara að taka þær af það. Ef þú ert ekki með bjölluna, kveikt á bjöllunni, ég mæli með að gera það. Ertu að tala við mig? Nei, ég er að tala við allir í chatinu, hættu það. Gaur, ég er með 40 blöður. Býta, ertu með 40 bjöllur? Blöður, hérna, taktu úr 20. Gaur, ég er með 20 nú þegar. Oh shit, þá erum við með 60. Gaur, hvað er cool, ef við bara að fljúa saman? Já, gott ég. Já, ég veit þér að reyna að pyrra mig, þetta er Ævar og Kjartan, auðvitað reyna að pyrra mig. Oh shit! Þú veist greinilega ekki hverju þeir eru. Þú er einhverju. Veit get ég lent ofan það? Já, Íris, annað aftaði siltu, svo getur við stjónaði næsta leik. Nei, fuck, Herru. Þú er losa með þessu hérna gæja. Nei, gaur, ekki. Ævar, ég er að leifa öðru fólki til hérna, sko. Hvað er mikið saman? Við erum búin að spila ekki. Ævar, þeir eru búin að spila 2 leiki, það er... Gaur, come on. Hver er, ósegð, þetta er ekki ég, sko. Á hvernig svona leiðið við hann bróðinn? Já, nákvæmlega. Sko... Nú er ég kannski ekki, þú veist, ok, nei. Kannski er ekki skildi ég. Ég má ekki segja þetta, þú veist, hvernig sem ég er að reyna að segja þetta svo hljóma ég út þess að ég get reytist. Veistu hvað Sessi er? Ég veit ekki. Sessi? Já. Er það? Manstu ekki, ég sendi hann að skila upp að Sessi, hvað ertu? Ertu að tala um hvernig hann á litin? Þú gafst mér númer í honum, sko, ég veit að þetta er saman sem svo þú Þú ert að ruglast á mér og okkur öðrum. Sessi, er það svarti gæðin? Þetta er hljómar ítlan, þetta er Ég hef aldrei heyrt, ég hef aldrei séð hann, þannig ég veit ekki hvað lit. Ég er bara með 9 blöður eftir ekki eitthvað. Ég hérna, komdu hérna. Ekki fyrir þig. Jólar, þetta eru Ævar sko besti vinur minn og svo er Kjartan bara Kjartan. Það er ástæðan okkur að þeir eru að sinna það. Já, akkurat. Heldur. Mining away. Þeir eru alltaf svona, þó ég spila með þeim sko bara offline, þetta er bara þeir. Ég er ekki að djóka einu sinni, þetta er bara þannig. Samt sem náttúrulega það er alveg þannig sér. Og einhverjum ógeðslega hátt í leikurborni, ég veit ekki hver, það er ekki ég. Það er Ævar. Majahaf. Er Ævar með líklega 1 milljón eða nei? Michael sé bara hliðin að mikrofónum hans sko. Michael hans er hliðin að mikrofónum hans, já. Ó, er það? Ég er að koma að bjarga hann. Ég er að læni. Ég festist alls ekki. Ó, byrju, ég nokka einhvern. Ha? Ó, Ævar er upp á eyjunni. Já, ég er að bjarga Kjartani. Hann er dauður. Ævar, hvað segir að við fyrir bara í dúo og slátrum? Er þetta sem ekki hafa okkur? Að það hefur eitthvað að móta okkur. Ég er ekkert að móta okkur, ég vil bara leifa öðrum að spila líka. Ná, ég vil líka bara leifa öðrum að spila. Ég kann þetta ekki. Getur ekki bara fyrir síðast eitthvað og getur með fyrir Freddy Jonah? Förum bara í Vingmann. Það getur ekki fólk að Playstation og spila með fyrir síðast sko. Ó, Samis að Playstation. Með þess að fleiri kagur með. En það er gaman að tala um, þetta er skemmtilega gauð. Hvað, ég fæ einu snýtt, ha? Mæja hann bara að drepa alla hérna núna. Mæja, hei! Mæja, hei! Hei, ertu komin með díglu? Ha, ég er alltaf læg með díglu, á hverju? Mestu þér það hérna. Takk fyrir, þú ert algjör meistari. Ó, það er legendary. Hvaða meistari ertu að tala við? Og við okkur fyrir hann að tala þegar við dóum. Hann er bara að vera að tala alltaf tíma, þeir bara er ekki að hlusta. Hann er bara að vera að tala alltaf tíma, þeir bara er ekkert að hlusta og greiði ekki ha? Herri, ég er komin í sér sko, mér langar að fara í Vingmann. Já, og slátra. Ég held bara allir í þessu lagi sem að hata okkur hýtt í tjötti að bara, þessi ekki bara, það virkar ekki að hafa það og eitthvað. Já, en þú veist, ég er hérna MVP, það virkar ekki að hafa okkur saman. Þannig, Mæja haf, það er ekki gæðir að koma. Þetta fólk hatið mig bara hérna, skil. Þetta er eins og, þú veist, það er svona vondi gæðin sem er góður að læra, er svona skilurðu mig. Ha?
Svona hann sem... Oh my god, þeir eru komin uppi. Eftir að komið fólk, nei ekki sé það. Ég er bara svona kári steinn, en það er að segja What? mér Hvað bull er þetta? What? Hvað gerist? Ég veit það ekki. En mér líkar ekki það. Að hérna... Shit. Mér langar að vita hvað kári steinn hefur á móti mér. Kári Steinn hefur ekki myndið, hann elskar alla, elskar friðin. Ég elskar hann en hann var eitthvað að segja að virkar ekki að hafa okkur. Nei, það er eitthvað að gæla. Það virkar ekki að hafa hann í chattinu, það sé ekki að það er eitthvað time out. Hanna, strákar, hafið gaman í Nei, mér sést. langar að vita ástæðum. Heyrðu, hættu þess. Hafið gaman í sést, strákar. Ilja, segið pappa henni. Segið mér pappa. Jesus. Æ, sorry. Í kvart í tóta. Kvart í tóta. Það er gaman að kalla hann tóta. Nú, af hverju segir það að það virki ekki að hafa okkur? Af hverju segir þið þá að það virki ekki að hafa okkur, Kári Steinn minn? Ævar, halló. Já, mér langar að vita hvað Kári Steinn, af hverju Kári Steinn segir að það virki ekki að hafa okkur? Manstu hvað við sagðum að hann hérna, manstu við vorum að tala saman og það var eitthvað 5 eða eitthvað Elias, manstu, hvað lítur hann aftur út eins og Holy shit! Stór báns. Hvað er í gangi? Æ, það er fórst að gera þetta á morgun. Þannig að ég er að búast við að þetta sé eitthvað. Já, það er vettið á morgun, maður ekki. Manstu það, stór krúllið báns. Já, oh my god. Bestu vinur, það er ástæðan. Hún stór krúllið báns. Eftir að taka þessu á veðinu. Ég? Nei. Já, þið gerir þetta hverju einu skiptum spilum, sko. Já, nákvæmlega. Hanna, þeir eru bara, þeir tveir saman böggja með kvart. Það er bara... En við elsku. Já, þetta. Fæn bánsinn okkar. Stóri krúllið bánsinn okkar. Já. Eins og þetta, ég skilju... Þeir gerir þetta bara, það er ekkert hægt að stoppa og þeir bara... Þetta eru bara þeir eru bara spil. Ó, já. Mjög spil þetta bara. Segji gæðin sem að lítur út svo stór bánsi. Þetta kallar mig feitan, eða? Nei. Nei. Hvað? En það er stór krúllið bánsi. Já, algjör bánsi, það er ekki eðlilegt, shit. Alls ekki. Það er alvarlega að fylgjast betur með, sko. Ævar minn. Já. Núna ætlar þú að gera eitt. Hvað? Þú ætlar að opna, loka Fortnite, opna Steam, fara í library. Byrjar að tala hvað? Við láttum í byrði. Ok, mér langar bara að fara í Wingman. Varstu streaming 2 hours ago? Spurðið einhver eða? Nei, gert ekki, lokaði knappinni. Þetta verður örugglega 3 klukkutíma stream, kannski 3,5. Shit, það er bjartsýnn eitthvað. Bjartsýnn? Ég elska. Ég held að Eros hefur aldrei komað best friends á Snappi hjá mér, en Kjartan er komin í Insta-sæti. Ég veit það, þú og Kjartan eru Þú ert líka best friends hjá mér, sjö. Ég sé eftir að ykkur þú segir. Af hverju? Út af því að þið eru bara núna... Það er bara, Ævar var mikið, Kjartan var mikið, því saman, það er fáralega mikið. Hvað er í gangi með Viltu hætta með svo stærn? Stefán, þú getur komið í næsta. Jó. Jón Sigursson. Má ég spila með Stefáni? Mér langar að spila með honum og hann er eiginlega algjör félagi. Ævar, þú kemur hér eftir. Farðu í síðast með Kjartan, það skal láta hann bíða. Jón Sigursson, ef þú vilt spila á, getur þú alltaf Siltus og svo joina bara partíið. Oh my god. Þetta var diss okkur, þetta er eitthvað annað að fyndi minn sko. Já, ég er að fara að ditcha það núna. Já. Í cross með okkur. Þú komið til 25 mínútur. Stefán kemur ekki fyrir eftir 25 mínútur. Ok, má ég spila með honum þegar hann kemur? Já, þegar hann kemur. Nei, alls ekki. Fyrirgjöðu, ég er ándist að reyna að hætta. Ísaklega er kominn. Þarna, Ævar Kjartan, njótið. Sjáumst. Nei, ekki lífa þá. Kári Steinn 11 er kominn. Bless okkar, í loksins ekki kominn.
Já, það var eitthvað að drasla á. Sá þeir. Vart, ég sé ekki nöfnin á Strákar, ég hjá ætla ekki að hinum vera í tveim. kollinu út af því ég er með 4 eða 3 ára gæja, sko. Ég kem aftur í kollið þegar Stefán kemur, þá getið ég komið að spila. Hanna, býtu, ætlaði Jón Sigurðsson ekki að koma. Hanna, annarkvort Ísak eða Mæja haft, annarkvort ykkur þarf að lífa. Er ekki Ísak búinn að spila svolítið mikið eða? Bara veit það ekki, ég er ekki búinn að hlusta. Ég held að hann var með þér allavega í Mæja og Ísak voru báðir með mér í Tvö playground. síðust. Er það? Já. Ok. Ok, strákar, þið komið inn á eftir. Ég ætla að leyfa tömur að koma núna. Ok. Ok, og ég ætla að innvæta Kobi Kong, ef ég finna hann. Já, Kobi Kongur og Nei, ég Símanum. finna hann ekki. Þú þarft að adda mig. Hringdu æskólast teikið umferðinu. Ég get eiginlega ekki gjört það, býtu. Það er að koma með það. Ég er alltaf bráðstilbrotuna, sko. Já, seinsta. Kom. Æjulega, þetta er alltaf leið, sko. Já, til hitt alltaf er fyllt út, þá getur þið komið að spila. Lítfort, já. Hvað er þetta að segja náttúrulega hérna? Ingi Rúls er ekki online. Ætlar að innvæta einhver með öðrum, Siltus? Ha, nei, ég ætla að leyfa Pelita að koma. Ok. Hann þarf bara að joina, hann bara, fyrst ég kemur, hann kemur að spila. Er það hérna? Ertu með þetta public? Yes. Hvað metið til kills, Siltus? Veit það ekki, hann var 30 eitthvað, mann veit. 30? Þá í venjulegu leik. Nei, squad. Reppi er kominn. Reppi. Ættu þá að minna solo squads? Já. Pelita kemur inn að... Vannstu leikið? Nei. Karlið, já, þú mátt spila, þú mátt alltaf Siltus og þá getur þið joina partíið. Siltus, hvað ertu búinn að vinna mörg sinnum með það? 104 vinn. Ok, það er frekar mikið, en ok. Já, 1 vinn til að fá 50 samtal. Ok, við aðeins, ég ætla að... Hvað eru margir leikir maður? Ég rústaði einu sóloleik í gær, sko. Hvað eru margir leikir mann, Siltus? Mér sé nýja dans. Mér sé nýja dans ömurlegur. Þannig úr. Hvert er líka klipp grúsir á orð? Já, Helga, þú mátt spila, þú ert að adda Siltus og þá getur við joina partíið. Siltus, hvaða season byrjaður í? Ég byrjaði seint í season 2. En hvað ertu gamall? Ég verð 17 á morgun. Til hann? Takk fyrir. Hérna getið þið séð Instagrami hjá Æskold. Ég mæli mig að followa, ég er ekki loggaður inn, en ég er að followa. Ég er búinn að followa. Já, ég er að sína stiginu. Allir followa Æskold Instagram, ég mæli með. Þið séð þetta er einnig Stefán. Þetta er ekki Æskold Askes eða hvað hann er? Þetta Æskold og Taken. Já, ertu ekki með kameru? Nei, ég er ekki með myndar. Akkurat að gera svona hringi í kring Stefán andlit. Kári, en hvað sem þú heitir þá? Já. Hvað metið þetta í killum? 11. Metið 14. Sjáumstjólar. Takk fyrir að... Varst í Discord Nation? Aktífur í chattinu. Nei, Karlið, þú mátt koma eftir þetta það er í rotation. squad, vinnum mínum. En þú, Reppi, hvað... Helga Pálsdóttir, þú mátt koma ef þú allar Siltus. Ef þið allir Siltus þá getið þið joina partíið þegar það er hann á opið.
Og það engin... Aaron X Loose. En byrju Siltus. Yes. Ef maður er strax búinn að lífa, þá máttu það joina bara strax aftur eða það byrja eftir næsta leik. Nei. Bara ef þú ferð ekki úr lobbyinu þá ertu tilbúin fyrir næsta leik. Ok. Ef þú lífar og þá þarf svona að bíða 2-3 leiki. Ok. En má sami spila aftur? Já, ef það er engin annar sem er að koma. Það er engin annar sem er að fara að koma. Það var mjög spennandi, sko. Sælir Sæmundur. Hver er að típosa? Jésús. Þessi gaujar sem var áðan sem voru þeir eitthvað pirrandi eða? Nei, þetta er besti vinur minn. Þeir pirra mig alltaf þegar ég er að spila með þeim. Já, þeir voru svolítið mikið að pirraði, sko. Það er hérna að pirraði. Já, þeir gera það alltaf, sko. Já. Þú getur mennskóla? Já, ég er í kækningsskóla. Ó. Já. Þannig að það var Sæmundur, þú getur spilað á 8 Siltus. Þá getur við joina partíi. Ok, bara... Ég hoppa á orð. Já, alltaf. Ertu að lenda, maður? Þanga, Mexíkó. Elínas, þú mátt koma Ári, hvað ertu gamall? Þegar það er engin annar sem vill joina sem er ekki búinn að spila á þér. 10, en þú? 10. Það er svona skrítið rödd. Já, ég veit. Ég er bara svo rámur. Jú, hann er... Reppi er örugglega 8 ára. Hvernig veistu? Já. 2010. Því þá stendur 2010. Reppi 2010. Það er sko 2018. Heyrist eitthvað í Ó, já. streaminu? Já, það heyrist smá. Heyrist smá, Það er bara eitt skot að lenda hérna. Það er skot. Ég er ekki að horfa á það. Bara eitt skot? Karleo, já, þú mátt joina þegar Já, þetta liðið búið. bara eitt skot. Sælir. Ég er bara að pikka upp lút, sko. Þú mátt alveg bara byssu, sko. Já, ég er með byssu. Gæjan úti. Já, ég heyri í öllum, sko. Já. Nei, ekki fara fram. Einn sem er... Jú, hann er með Ég elskar henni, ég sagði mér vantar byssu og hei Siri. Ó, nei. Sælir. Vantar byssu. Sorry, Siltu. Þessi gæi var síld og ég var... Hljótum að taka 3 leiki. Siri, hættu. Svo ég er bara farin, ég er ekki... Þessi fake noobi. Ef þú streamsnappar þá fær hann sko ekki að spila. Jú, ef hann streamsnappar þá má hann spila, sko. Hanna Helga Póstóttir, þetta var Addamer. Svo, ef við streamsnappar þá bara eiginlega ekki að streama. Við ætlum að taka einn annan leik með þessu liði og svo megið þið koma. Byrju, Siltus. Yes. En ef maður streamsnappar, fær maður ekki þá að gera aftur eða hvað? Ef maður streamsnappar, þá er bara... Já. Það kemur bara upp á skjánum, sko. Það er bara gott fyrir ykkur. Það er ekkert eitthvað annað en það. Þá bara komið þið fljótlega inn í leik og já. Já, ekkert mánu Sæmundur. Logi 1206, já, þú joinar í næsta leik. Og Karleo líka. Og hver líka? Karleo og Sæmundur PK ætla líka að joina. Já, en það hlýtur að einhver einn annar. Ég er svo sleipur á hundanum. Sæmundur, þú joina bara eftir. Blaggar ekkert. Ég? Já. Já, mjög lítið. Ég er bara
venjast núna sko fyrst þegar ég að spila laggaði smá svo vensta bara. Já, bara Lucky Landing, já, auðvitað. Nei, Paradise. Ég er til á Lucky sko. Paradise er geggja. Það lendi ekki svo stundum margir. Mér langar að fá vinn núna sko. Ég var að vinna dús, fyrsta vinn sem ég. Þú veist að vinna fyrsta vinnið þig? Með eitthvað 40 vinn sko. Ég held að Koppi er Símonum er vinn. Hvað, varst í random duo? Nei. Ég? Nei, ég er að... Afleiði. Ævar, ertu að horfa á streamið eða? Ég verð að lenda á brúnni sko. Já, strákar, ég lendi langt í burtu frá Paradise, sorry. Já, þegar við getum hist svo einhvers staðar á brúnni eða eitthvað. Ég ætla að rifta tíðin sko, Siltus. Ég bara gat farið í Paradise en ég fór ekki í Paradise. Ekki rifta tímið það, ég heyri skotina fyrir utan sko. Já, þá getur þeir vita. Já, nei, ég er með thermal. Já. Thermal, já. Ég er með 6-shooter, langaðir 6-shooter. Bing. Babum. Þetta er kill hjá mér. Ég er að fara til Kára Stein. Já, Kára. Já, alltaf er Siltus og þá getur við spilað. Af hverju er allir að segja máli? Ég skaut óvart. Þú veit þetta, það er doppelbarrel hérna ef þú vilt. Ég ætla að gera... Það er líka græn pump. Ég ætla að gera næst. Já, alltaf mér á Siltus, en þetta verður eftir út af því að það eru nokkri sem eru ekki búin að spila. Þetta er kill hjá mér. Siltus. Já. Ég held að þú sért æskulúter. Heldur ég sé æskulúter. Ég sagt þér bara af fulli bara svona honesty, ég er ekki æskulúter. Hver er það? Ég veit hann hver það er, en ég ætla ekki að segja það. Ok, það er einhver gæi samt sem að mér er svona alveg svo sé yngið eitthvað. Þegar ég einu streaminu fyrir það út í að þá voru verið að kenna þeim að breyta röddin í streaminu og þess vegna út í að æskulúterinn. Mér finnst eins og Gunnar í æskulúter. Já. Áður en ég vissi það, þá bara datt mér ekkert í hug hvað það væri. Það er gæi að skjóta, ég er döður, það er gæi hérna. Það er gæi Hver er þetta að segja það? Ég er á leiðinni. Harry. Ég er ekki á leiðinni. Skaut ég. What? Ok. Hvað er annar gæi að koma? I'm Rose. Sorry, hérna. Það er einn annar gæi að koma. Nei ekki, ég þarf ekki pumpin. Ég er að skilda mig, ég er með 2 bygg. Hvaða? Ok. Ég draf það. Vel gert, Siltus. Takk fyrir, thermal er góður. Og drast hann andjús með thermal? Ég draf 2 með thermal. Kíkt á streamið, þú sér bara headshot það. Nei, það er ekki. Þú ert eitthvað býst á thermal. Kári klikk, ég droppaði 6 ég veit ekki. Er einhver með sjokkuna? Ég er bara með 2 Þú ert svo heppinn að þú veist hver æskulúter er. Hvað, viljið þér svona mikið vita það? Já. Er þetta svona stórt mystery það? Það samt stóð einhvern tímann í streami hver er æskulúter og það var ekkert sagt. Já, þeir voru að reyna að finna út hver það væri, en svo fundu þeir út hver það væri eftir streami. Einhver með sjokkuna? Ég er bara með 2. Kári, ertu Ég með? er með 11. Já, þeir fundu út eftir streami og svo bara er ekki búið að segja síðan. Kári, ertu með sjokkuna? Eina. Nú, takk. Ég droppa honum 5, Siltus. Já. Siltus. Já, nú er ég með 16. Það er örugglega einhverjum í retail. Ekki fara að fæta við þá maður. Af hverju ekki? Því, ég nenni ekki að deyja strax. Mátt ekki segja fyrir æskulúter. Því það er svo leiðilegt þá. Langar það ekki, sko. Það er svona...
Það voru Ég er bara svona síkri, kannski bara... Já, svo Ég er bara að leiða Stefán að segja það þegar hann er tilbúinn. Það eru 2 gæðir inn í þarna retail. Það eru örugglega fleiri. Það eru bara 2. Þú veist að ég er Ég er með 6 grenade og ég elska grenade. Það er svo skemmtilegt. Ég elska bara að spama grenade. Ó já, ég er hérna. Ég er invisible. Og það er út úr invisible. Jesus! Eru þið við með eitthvað styrkt og hér? Það er Það er eitt gæði nýtt, hann er ógeðslega low. Æ, akkur droppaði ég niður? Ég fór bara í gegnum stíðan. Ertu með það? Lókvæmt að lag. Hvor er hann? Það er einn hérna á mér. Það er einn hana. Kári Steinn, mætti ég fá revive? Ef þú vilt. Nei, sorry. Ég ætla ekki að segja eitthvað aðeins fyrir lútir en þetta. Vel gert. Nei. Kannski bara við secret. Þetta er bara leyndamál, það á bara að vera þannig. Já. Ekkert segja. Já, ég þarf eitthvað healsi og sultus. Ég er með 1 bandage. Herru, hvað er ekki gaur sem ég nokkaði? Er hann ekki finishaður? Hanna... Þetta er gæjar inn í húsinu. Hvað eru gæjar? Nei, ég er að skjóta niður því mér leiðast ekki að vera að lenda. Það er... Nei, ég held að sé gæjar inn í húsinu. Það er lút hérna, það er lút hérna. Ég langar ekki að hafa hana. Já, ég sé. Siltuskeið. Takk. Siltuskeið. Please eitthvað heal, please eitthvað heal. Mér vantar smá lightblitz. Ekki að djóka. Það er eitthvað heal. Ég er með banchist, 5 banchist. Blár reyðar, ég var með gráa reyðar. Það er hunting reyðar. Ú, já, epli. Ég var að... Það er tekin hunting. En þú fá banchist, Sértu góður hunting. Ég er með annað banchist. Sorry. Sértu góður hunting. Nei, ég er góð með scope og thermal. Það er því. Heldur þú með Leopold? Ég held með Leopold. Já. Sorry, ég get ekki gefið mat. Þú ert að fara til Stefán og Inga. Ég er að lagga mikið sko núna. Ég er eitthvað að lagga. Já, þú mátt spila. Alltaf Sigdís og þá... Þessi annan Kári Steinn, ég skal gefa banchist. Já, ég verði... Já. Þetta... Banchist. Bara 2, ertu bara með 2? Nei, ég gaf þér bara 2 því að ég var með 5. Ég verði til í 2 önnur sko. Ég er með 1 eftir. Já, við Má ég fá? taka einhvern tíma 1v1 on off-stream. Það sem að... Má ég fá? Svo getur leitt öðru fólk að spila Má ég fá? Hvað er eftir? Gef mér bandage. Ég sagði bara 1. Nei, það er ekkert eitthvað spes á 1v1. Já, mér sama, Ég ég er er ekki svakalega góður í 1v1. Það er eitthvað meira bandages hérna, Já, ég þarf 1 í viðbútt. Hvað ertu? Ert þú að glæta? Hver er að glæta? Þetta var ég. Hérna, Kári. Na. Hvað ferðu? Hunting, ég er með bláan hunting sko. Hérna, taktu restina. Það var í skeitan að fyrir loftið. Hvað ætlar að gera strax? Það er það ekki. Bara... Hvað ætlar að drepa? Það er fljúa. Nei, Fljúum! hvað er að gera? Fljúum! Ekki! Let's go! Nei! Ekki fara! Getur margir verið á hóttur? Þetta var 2. Þetta er ekki 4 manna. Já, þú mátt sjöna ekki þér. Þeir eru bara ákveðslega langt. Hvað er komið? Hlustaðu, og við glætum, við náum. Það er gæjar að Dusty, Komið tilbaka. Stöktu strax. Hvað Kári? Strókar, þið eru lengstu. Ég sé gæja. Við erum að koma. Við erum að glæta. Af hverju að bylja okkur? Út af einhverju ástæðu. Já, ég sé einhverja. Hlustu, ég er hérna. Það er líka gæjar til að hægri. Það eru gæjar að beintir í framan okkur líka. Gæjar fyrir framan okkur. Ég ætla að reyna að snæpa þá í höfuðið.
Það eru gæjar, það eru russatur, þeir eru rétt á mér. Þeir eru á mér eiginlega. Það eru gæjar en á mér líka. Já, á mér er þið. Óvel gert. Boys. Ég draf hann ekki. Ó, hver draf hann? Ég er enga, hún. Ó, einhver stúpur. Ég draf hann. Gert. Sildus, það er einhverju snæp okkur. Einhver er fyrir því, já hana. Takk að 74. Óvel gert, gott laser. Það er líka gæði hana. Það er líka gæði hana. Það er eitt gæði vinstri. Eitt hægri, nokkri, tveir hægri. Ég ætla að pusha hérna gæja sem er eitt hérna vinstri. Það er allavega enginn fyrir aftan okkur, það er allavega gott. Ó, næstu í mann. Sildus, nei! Já, bústaður, aðri. Komið. Já, ég er að koma. Hver gæði hann að nota? Hver gæði? Sorry. Já, þú sko, það er það. Já, Aram, alltaf Sildus, þá getur þið skjöna okkur. Já. Já, ég er að tala við þig, Aram. Ég er að lakka maður. Svo hvað ég er að Þetta er ekki stress. Ég er að tjóka. Ég held að það var fyrsta topp 25. Farðu! Þannig að Aram, þú varst bara alla Sildus og þá getur þið skjöna okkur. Ok. Ég veit ekki hversu strími það er. Ok, eða ekki. Það er að stríma í, hvað, næstu í 3 klukkutíma. 4. Í alvörni? Öðvöldið, þorði ég ekki. Ég er búinn að vera live í 2 klukkutíma og 45 mínútur. Það er komið á mikið, sko. Það er smá tími. Þú sko, ég er ekki skjörnum greið fyrir þetta. Bara í gestum hennar hring, sko, ég fíla hann. Í Gaming Lindy, ég skal inn á þær. Stráka, það er ekki gott að vera á mótorhjólinu, það getur allt í einhver snæpið eitthvað. Já, ekki fara á mótorhjóli, sko. Ok. Það beis hann eitthvað fjallinu. Já, mér Adda Sildus. Það er gaur hana, sko. Ég skal skrifa það í tjatu fyrir þig. Hvar? Ég held það, sko. Ég er líka með ballum. Það er hana gaur hana í... Þannig að ég að glæta á, sko, ég sé hann. I have 2 balloons left. Ó, já, ég sé hvað ég glæta, já. Mér langar sko að snæpa hann í loftinu, sko. Ég fyrir að kora upp í loftinu, sko. Ég gerir það. Ég er svona hopp. Ég er svona low gravity. Geimnum. Hvað? Ó, what? Sjá þetta pickaxe. Það er glöðandi. Ég er ekki búið að vinna neitt í dag, sko. Glöðandi pickaxe. Nei, ég er ekki búinn að vera að spila eitthvað svakalega vel í dag, sko. Hvað er í gangi? Þú er búinn að strífa í 2 klukkutíma. Já. Ekki vinn. Nei, ég er ekki að spila svakalega vel í dag, sko. Ég var að vika það. Þannig er gæjar. Einmitt hinnum einn. Já, hann. Já, ok. Snæpa háð maður. Já, springur á höfðum. Eitt samt með það, þú getur ekki hoppað í Nei, pleikinu, þannig að ef það er ekki verið fyrir. Ef það er að horfa á þá fyrir Þið erum svo mikið að leifa að snæpa ykkur. Já, Aron, þú Þeir eru snæpera. Einhvern tíma eftir þegar það er enginn sem er ekki búinn að spila, sem er ekki búinn að spila eitthvað. Það er gæðin að blöðurum, Það er leiða þeim sem er ekki búinn að fá sem spila líka sem blöðurum. Ekki standa hér. Já, ég þekki nokkra sem spila á PlayStation með mouse og keyboard. Ég skil ekki hvernig það er. Gæðin á. Mér finnst það mjög erfitt að spila á Switch. Ég er að spila á PlayStation, ég næði ekki. Ok. Hann er uppi. Það er eitt gæði bara Hann er hitt hann. Við komum. Kári. Óþátt. Ó já, þú ert fylgd. Tóm.
Það að vera snæpugl líka. Já, Hann niðri. Hanna Elínór, já, þú skjónir eftir þegar það enginn sem að bíða eftir að fá að spila. Vill einhver rífa í mig einhver? Rífa við koppa? Ég er full að fæta, ég er full að fæta. Come on, strákar. Ég er að deyja hérna, sko. Já, við ætlum að spila þannig leik, Blue Sky. Ég er rétt með þér. Sér. Síðan. Það gauðir eitthvað að ég upp á hana húsanum hana. Það er líka lút hérna. Það er eitthvað gæðina. Strákar, ég er bara að fæta í full. Já, ég get ekki. Ég flög í burtu. Það var einu minn sjans. Guðmaður, hvað er hann? Hann er hann uppi. Komstu hann niður. Hann er á mig, hann finnur sem mig. Jú, hann að... Þú er einhver. Ísar. Ekki klanen, ég var að veikna það. Koppi, akkur er þetta bara kynnt? Ég gæti ekki neitt skot. Elínór, það er ekkert þörfalistaði, það var ekki því. Hvað er þetta? Já, þú ert Það er mitt, gerð þetta. Reppi, farðu inn í ríkinn. Ég mæla með því. Alveg, það er bara langt léttast þú allir mér. Það er bara tíma. Fylgst mér. Hljóðu bara í burtu. Ok. Fuck, getið. Hvernig? Hvernig? Er hann heitt? Elska, ég er innbótið. Nei, ég er styrmiðsnæpari. Þú varst hættu. Það var vonshot. Takk fyrir leikina. Takk fyrir leikina, strákar. Halló, ég. Leiðu mér að sjá hvað hann er. Hanna partí í Rópi, ég er ekki alveg að finna ykkur. Logi kom inn. Karl Leo. Hæ. Hæ, sælir, hvað þurfið gott? Fínt. Hann er komið líka. Þá vantar bara Aron eða Blue Sky. May have. Það ætlar einn annar að koma. Þú kemur á eftir, ok. Hæ. Sælir. Hæ. Okkur vantar. Siltuðits. Yes. Veistu hvað Glazerbox er? Já, ég veit hvað Glazerbox er. Ég líka. Hæ, Róswolf. Siltus. Já. Hérna, má ég og því Gaming Lindy spila með þér eftir? Bara eftir? Já, eftir. Ok. Þannig að Aron, komst þú núna þá? Ég vart svona að setja vinnabérna þar, það. Felix, hann ætlaði líka að koma. Hvað er það? Má ég spyrja hvaða fixist það eru 3? Þannig að, já, Elínór, þú kemur eftir. Þú mátt joina mig, Gaming Lindy og svona Maja hafa. Já, Siltus, hérna Blue Sky gæðin núna. Já, ég veit að það er Gaming Lindy. Já, hann getur ekki ræta þér. Já, Ertu búinn að adda honum? Ég er búinn að adda honum, sko, það er bara, ég vantar hann á vinnulistanum. Það vantar alveg nokkru á vinnulistanum, þetta er nýja kerfi og... Þannig að, segja hann að prófa research á leiknum, það lagar eftir, hann lagar mikið. Hann er vinur minn Jói. Veistu hvað æsköld er, Siltus? Já, ég veit hvað æsköld er. Stefán kemur eftir þennan leik. Þannig að ég ætla að leyfa partíinu bara að vera opnu. Það ætla einn annar að joina, ég ætla að fara niður og fá mig eitthvað að drekka. Kemur smá. Ok. Reppi 2010, hann að... Hann var að spila með áðan, hann getur ekki til aftur.
Já. Ok. Ég var að fara að segja henni að hann gat ekki spila. Nei. Logi. Já. Hvort ætti ég að kaupa mér þarna Epic Skin í Item Shop eða ætti ég að bíða? Kaupa hann Kláketstar eitthvað? Nei, þarna eitthvað Dende. Ég myndi frekar kaupa Kláketstar. Ok. Já, ég á hann sko. Ok. Keypti það á strákin, já, keypti strákin hana. Þetta var. En ég ætla aðeins að bíða það er eitt annað komast inn sko. En ok. Býta aðeins, átti ekki eitthvað Blue Wave bara að joina? Einhver Aron eða eitthvað Skip, eitthvað Bussi. Ok, en eitthvað Maja Hafir joinar. Já, hann joinaði, hann búinn að joina svolítið oft. Ok, sagði Sildur að ég kemur smá. Ok. Hæ, ég kom aftur. Sildur, Gaurin fór eitthvað að ná sér eitthvað eða eitthvað. Hvað, ég hérna? Nei, hinn, hann að Kalli fór að ná sér eitthvað. Ok, hæ, ég er kominn. Það var eitthvað, alltaf Aron eitthvað svona. Kemur núna, býttu. Stefán, þú joinar eftir þennan leik. Jóhann Patti, nei, ég held að það sé ekki vinur minn. Ég sé hann þetta ekki. Ég kemur smá, Sildur, ég kemur smá. Ég kemur smá. Jó. Stefán, hvað er með Discordið? Ok, ég er komin aftur. Já, sælir. Hvað segir ég? Það er ég kem eftir þegar Stefán kemur. Kalli þarna, þetta er ekki. Kalli. Býta aðeins, á ég að íta reddi? Já. Ok. What the fuck? Kalli er heldur með þetta. Aron, ef þú sér mér eitthvað vinarlistan, þá þarftu bara að rísa frá leiknum. Það er með nýja kerfi á platnum. Komið nokkuð glitches. Partur í fjöldur finna. Þessum get mikið glitch núna samt, það ekki. Já, ég þætti þér vinabunni, Aron. Ekkert! Nei! Ég var að spila með það! Nei! Það var líka með drengum. Ég fæ ekki en þá... Ok, komin aftur. Ok, þetta er leikur. Ég ætla að opna hérna aftur. Þannig að John við bara eftir svona 10 sekundur. Já. Þið megin 10 minn núna. Hæ. Bíddu, minn.
Nei. Mæti. Hver ekki vinna með að joina? Holy shit. Mæja, ég ætla að leyfa öðrum að spila, þeir eru búin að begast lengur. Svo kem ég að teka eitt leik lengur. Silti, skal þú spila marga leiki með þér? Svolítið margir að reyna að joina. Þannig að ég held að sé eitt leikur. Svo er ég að spila með einum öðrum. Þannig að Kári, ég er alltaf lægi að eitt komið annar í staðin fyrir þig. Jæja. Ok, takk. Siltis, á ég að vera hérna eða á ég að bíða? Þú mátt vera hérna. Ok. Hver ætlaði að joina aftur? Það var sérlega að Aron kom inn, það kemur hann Aron. Þú veit ekki með þessu, eins og þegar ég tjóra einn annan. Siltis. Yes. Það byrja hans eitthvað gerst í símum minn. Þannig að ég stjórn ekki eftir það og svo þegar ég að spila. Já, ég stjórn ekki þennan leik. GKK og Aron Tristi, það er ready. Ok, já, ég reyna. Þannig að Elínor, þú ert að tala við Blue Sky. Ég held að ég sé að fara að spila með honum og Mæja Haf, ef ég man rétt. Held að geti örugglega verið eitt annað laust, þannig að það geti spurt þá. Silti, sko, það er mörg skinn. Hvað er mörg skinn? Ég heyri ekki í þér Aron. Og ég veit að leikurinn minn segir að þú ert mjútaður, þú ert ekki mjútaður í alvöru. Aron? Já. Þarna, núna heyri ég þér. Já, ok. Ok, Siltis. Yes. Hvað season byrjaði þau í? Í season 2. Já, ég líka. Ég byrjaði eftir season 1. Ég byrjaði þegar season 2 var svona hálfnu. Nei, ekki plösa. Ok. Akkur er píano hérna? Þetta er partur af Víksals challenge. Það er ekki hægt að gera með challenge þessu rítur. En Má, hvað er að lenda? Eru að lenda present? Já, við erum að lenda present. Siltis, ég er að koma til þín. Gaurinn á nyrði, ert þú með byssi? Já, ég meina það. Ég get ekki verið Fyrst. Oh shit. Ekki segja mér þetta, ok, þetta var ekki spísnum. Nei. Ég hef enga byssi, oh shit. Við þurfum eiginlega að taka annan leik, við þurfum ekki að taka eitt sem á stið þannig, við þurfum að taka einn annan. What? Þannig að, já, ég joina eftir einn annan leik og svo Og ég var með einu hérna sem var með kills.
Oj, tjocka. Dálítið eru staðið. Já, það er smá margir. Sýttus, eftir þennan leik þá þarf bróður minn setja nýja rátir hjá okkur í gang. Okay. Þannig að ég var ekki online. Bara eftir. Og Silent, já, þú getur joinað okkur með Blue Sky og MyHub. Kveikt á streaminu, það er ekki kveikt á streaminu. Jesus. Já, Stefán spilar með mér, Ævar og Kjartan eftir. Ok. Já. Strímaði svolítið eftir á, heldur en. Já, það tekur tíma út af því að þetta er að sendast, upplýsingar að sendast til Bretlands. Og eru á serverunum það, þannig að það tekur svona tíma. Ok, hvað er að lenda? Svo ekki lenda á grísi, það lenda alltaf margir alltaf þegar þeir fram báttabussi. Já, feitan. Samt þegar ég var með bróður mínum, það lendu alltaf pæridaðis og bróður minn var einn að karja mig og við unnum hann með 7 kill 7-0. Já, ég var að spila með 2 vinnum og við þrýði skot. Vinurinn, hann vann, hann var 3-1 stíl áður að byrjaði skæðnum og hann misti og hann var full sýttkúl heldur og hann misti þetta. Ég ætla að hann landa á sig. Ég ætla að lenda á Syltus að því ég held að gaur. Það er ekki að lenda á þér. Ég held að segja gera. Fyrsta bussin minn var rottur náttúrulega. Ok, ég er bara með pistolni. Ég er með rottur náttúrulega buss. Og ég er með taktikmur. Ég heyri gauð. Joina lobbyið hitt Blue Sky. Joina lobbyið hitt Blue Sky. Það er gauð hjá mér. Ok, við erum með þeim. Jöp. Hann er svo lobbyið þér komið. Við erum með þeim. Hann er svo feinu fyrir mig. Logi, við erum að koma. Ó, þú ert dauður maður. Ég er þannig með rottunum, þú. Hvernig hitt hann mig? Veit það, hann var ókvæmlega nóg. Ekki þegar ég spilaði senast að PlayStation. Strákur, ég ætla að vera að joina aðra núna. Takk fyrir leikina. Bye. Ég er að búast þú að tala um að spila á PC, sem er þá 12. En ég er ekki viss. Já. Sæl strákar. Ó, Syltus! Blessaður! Það er einn annar að koma. Já, ok. Gauður, ég var að tjekka hann á Fortnite tracker. Þú ert með svona 100 vins. Ég er með 104. Nice. Gauður, ég var að tjekka hann á Fortnite tracker. Ég er með 300 og myndir að koma núna. Ég þarf bara að Lundi, getur þú slegt á streaminu hans? Eða, mjúta streaminu hans?
og það ég heyri í stríðinu hans líka. Ég er búinn að slökkva á streaminu hans. Já, bara mjúta þú er. Ég er búinn að slökkva á streaminu. Á ég að kikka þessum Karri Klikk? Býta aðeins. Ég þarf að fá Sæmund. Hann er búinn að bíða svolítið lengi. Já, ég veit það. Það er því að, þú veist, ég veit að kikka Karri Klikk. Ég ætla að sjá. Ég þarf að fá nafni á Sæmundu bara. Ég gæti ekki joina á þann, sko. Það er mjög skrítið. 98% komið. Ok, þá tökum við 1 leik hérna með... Nei, ok, við ætlum að lega Tristan að koma í 1 leik. Þannig að það mátt kikka... Aha, lífa. Þannig að lega Tristan að koma. Já. Og við ætlum að taka 1 leik með Tristan og svo kemur Sæmundur inn. Ok. Ok, ég veit ekki að vera svona krakki sem er eitthvað, þú veist ekki, mér langar 1v1, nei. En mér langar að pinna, þú veist, að pröfa 1v1. Ég skal segja rétt, það er ekkert eitthvað spes á 1v1 af mig. Ég er mjög lélegur í 1v1. Já, einmitt. Hvað? Ert þú líka streamer, hana, Tristan? Á hverju? Bara að spyrja. Nei. Hvað er langt síðan ég heyrði röddina hennar, Tristan? Hvað meinarðu? Ég er þetta með nýjan mic, svo ég getur alveg verið það, sko. Siltus, þú ert með svo smooth mic, hvað heyrnartól ertu með? Ég er að nota Blue Yeti, þannig að þetta er sér mikrofón, þetta er ekki... Já. Ok, hann er alveg... Tristan, þú joina okkur í 1 leik og svo er einn annar að koma. Ok. Þú eru búinn að sjá að mynd... Þannig að Sæmundur, þú kemur eftir þannig hérna leik. Þannig að, Karri Klikk, þú kemur á eftir þegar það er enginn sem er ekki búinn að spila að bíða. Ok. Þannig að þið gaming Lindy. Já, kallum mig bara Lindy. Lindy, ok, þannig að ég skal taka einhvern veginn 1v1 off-stream. Ok. Má segja, því ég er vanur að segja, má segja S-orðið, þú veist, skítur, fyrir utan. Helst ekki, sko. Ok, ég ætla að slappa þig. Ég ætla að taka Treehouse. Siltus, ég var að segja, ég kom með nýjan skjá. Þú nýjan skjá? Já, veistu hvað skjár það er? Ég er að gíska að sé 144 Hz skjár. Þetta er eitthvað, víst, Predator eitthvað, fokkin langist, mjór eitthvað, nei ekki mjór. Stór, svona ógeðslega, nær ógeðslega langt, sko. Ég veit hvað það skjáðast, það er svona widescreen. Þarna, Aron, jú, ég spila stundum ekki streami. Það er oftast sem ég spila, þá er ég ekki að streama, sko. Annars, ef þið vilja horfa á mig streama oftar, þannig að þá subscribe á YouTube channel mitt, ég streama stundum þá. Elios, við erum 4 að fara að spila eftir. Stefán og ég og 2 aðri gæjar. Svo getur þið bara spurt Stefán eftir hvort það mátt koma og spila með honum. Má ég bara taka 1 leik með Siltus? Hver var þetta? Var þetta Lindy? Þetta Lindy, já. Nei, hanna, þú mátt koma í 2 leiki. Það ætla samt einn annar gæði að koma eftir þetta. Já. Og hanna, þannig að... Það er ég þannig. Tristan, ég skipti á Tristan út. Já, eða Mæhaf, annarkur ykkar. Nice, Siltus. Takk fyrir. Það er einhver hjálp, strákar. Ég er góður að finna það er gærandi enda á þessum. Ég sé það. Já, ég bara klætir mig að bara vildi ekki byrja. Ég er komið að hjálpa ykkur. Mjög hjálp, ég er óslalú. Nei, Siltus, elskar mín, ég er að koma. Ok. Ég er komið til my dudes. Hílaði. Ég er ekki inn á Discord akkur núna, en ég er með það opið. Þannig að já, Mæhaf fer eftir þennan leik og þá kemur þú þannig. Það er hóra, Siltus. Hjálpstrakar, ég pusha hann að gæða. Hvað sagði Lindy? Eða Tristan, eða hvað sagði það?
Drapa hann. Þú veist, hvað er margir að Ég er gæðið low. Ég er með minis og bandages. Já, maður please og eitthvað hýll. Takk. Medkitinn á niðri. Nice, með medkitinn. Þannig að má ég fá sjokkan á mig hjá okkur. Oh my god. Já. Sæll að blessa. Ég er ekki með það mikið, einhver annar með eitthvað meira. Ég er bara með 2. Ég er að hækka. Þú veist, það er eins og ekki droppa. Heyrðu vel í mér? Ég get gett einhverjum eitthvað pinnu. Hver vill fá? Hvað segir það? Ég segi bara flott. Ég er bara að spila Fortnite núna. Fá sjokkan á mig. Nice. Nei, ég er með 7. Ertu heima hjá þér eða? Nei, ég er upp í kalt. Þú er það? Kemur inn á eftir, þannig að það eru 2 leikir í spilinu þeirra. Ok, það hljóðum bara mjög vel. Þið sem eru að horfa á streamið, hvernig er það að fíla að hafa Siltus? Ok, það er gott. Þeir eru búin að stýra... Já, þetta er það sem kemur hana. Ég hef aldrei spilað á móti einhverjum fræmið streamers. Ég meina, ég streama sjálfur, en... Það er ekki margað... Þannig að... Jæja. Sæðar. Tristan kannski þarf mér að stöðfinn. Sorry. Það er byggsildin, það var byggsildin. Hvað meistar er þessi æfa? Mín í hérna. Þessi æfa? Þetta er nú bara aðal meistar. Það er ekki fólk vildi ekki hafa það á streaminu. Já, það verður bara allir eitthvað, þetta gengur ekki. Ég fór á burgerum. Ég fór á YouTube sem er hérna, hvað heitir hann, Jólargörnu. Til þess að ég er samt að grínast, ég á ekkert þennan skjá, ég er bara í heimsfjörnandi gaur sem á hana skjá. Já, ég join aftur eftir sem eitthvað Discord í kóli. Getið þið fara á... Stakar, getið þið fara á burgerum? Já, það er kannski rift þar. Já, það er rift hérna. Við getum með rifta. Ok. Getið þið koma á... Byrja aðeins. Já, við getum riftað yfir hingað og verið hér og svo farið einhvern lengra. Já, ok. Rýma rifta kannski að líka í leik fyrir Wow, er það svo kuppinn? Hringur, ég er sammálaður, ég er ekki búinn að sjá. Já, Cube-eventið gerst á morgun, Lindi. Já, eitt með það. Ef við ætlum að horfa á Cube-eventið, þá þurfum við að fara í venjulega. Það er ekki hægt að horfa á það, Fortnite segði það. Það mun ekki vera að horfa á það. Nei, þú getur hortað í venjulega game-móti, þú getur bara ekki hortað í Playground. Já. Þannig að ef við ætlum að horfa á það, þá þurfum við að horfa það í venjulega game-móti, ekki Playground. Já, ok, takk. Er hægt að horfa á það? Já. Hvernig gerst það krufan? Ég skal segja það á streaminu eftir, þegar ég get googlað eftir. Ok. Já, ég veit ekki heldur klukkan hvað. Getum við hortað það saman? Getum við hortað það saman? Ég sé gauðir á lútleik, ég sé gauðir á fljóðan hjá lútleik. Verður ekki heima, annars gæti ég örgulega að streama, en ég er eitthvað með soknarbúllit sem er 3 skot sko. Ég er með 0. Já, hérna. Go. Go. Ok, shit, ok. Go, það er gæðir upp eiginu. Það er að skjóta ykkur. Já, það er gæður, já, ég sjá. Þetta er 1 lið. Það eru 2 lið hérna held ég. Það er ekki gæður. Wow, kuppurinn maður. Lindi, passaði það er hellingur gæðum þetta er. Oh my god, ég er góð. Takka. Oh shit, það er allt í hennu bara gauðir komin upp á þakki hana. Dröfinn. Ég er að drepa hana gæði hana. Að reyna. Ég veit gæði einhver. Það er svolítið erfitt að fæta þetta. Hitt hann einu sinni. Hann er low, já. Takka hann með hjálp. Hann er hann eitthvað. Ég ætla að koma mér af einu. Þú veist það, ég nefnilega er ekki með hjálp, sko. Takka hann tvisvar, hvernig er hann ekki dáið?
taka hann tvisvar mjög lofti. Sildi sig ekki með þér. Ég ætla að elta hann, strákar. Ekki vera Hann er of bara aggressive. flippið. Nei, hann er einn sko, hann er einn. Ok, við komum nær. Já, hann er eitthvað einn hana. Hann er mjög low sko. Er hann upp á, já, ég sé hann. Ég er allt hann. Komdu hérna litla drengagerpið þitt. Æi, maður. Svo er að líka tiltið að fara í aftan ykkur. Já, það er að gera að koma til ykkar. Bara fara aftan ykkur. Ég var bara að hitta 4 þarna. Knocka einn. Ég er komið til ykkar. Ég er að lagga, mér líkar ekki. Sko. Ég gæst strákar. Þannig að má ég fá light bullets. Ég gæst. Já, ég er með ógeðslega mikið spilið. Lóðu gæminn. Það er part of order sena. Ég er með smalls... Hérna, Siltus. Hvað er það, Siltus? Ég er að heala mig. Má ég hafa Siltus, ég er með gott lút fyrir hérna. Bygg. Hann er það bygg. Það er bygg hérna, Siltus, hvað er það? Ég er bara að droppa light bullets og eitthvað SMG fyrir líka. Þannig að mér vantar sjokkana með fyrir mig. Ég er með. Já, hérna. Ég skal leta ég er með 100 ára. Kart með mikið þannig að Tristan. 3. 3, hérna. Takk. Er ekki með rockets, saggar? Ég er með granatalaunch. Ég er með 12. Það eru 6 hérna. 12. Þetta er 12. Hringur, það er restina. Einhver taka restina. Nei, einhver taka restina. Hringur, taka restina. Ég er með heavy sniper, ég reynir bara að snæpa það. Hvar eru þeir? Hverju voru að snæpa? Ég sé það. Þannig. Þeir voru... Ég var að pusha á, hvað við gera? Spila eitthvað frekar safe, ég ætla að kasta stinkbombs á. Já. Ég er að pusha á. Ég er að pusha á, frekar, komið. Hann drafið. Siltus. Ég draf hann. Og ég er... Ekki lootstila please, takk fyrir. Hérna, hvað er lootið? Vantar þetta hérna. Ekki loot. Svona ég gur. Vantar landur sko. Ok. Einhver má taka P90 hérna, ég þarf hann ekki. Ég með taka hana. Ok. Tristan tók hana. Hvað tók hana? Eftir það. Ég kom til með bláan. Texta líka bara. Er einhver með mikið material? Já, ég er með 500 wood. Ertu með? Ég er sko hraðir að builda það, ég þarf mikið material. Ég hef skot norðvestur. Ég er ekki með neitt annað. Bara með 14 wood. Ég er hérna skot svona norðvest, 330 þar. Það er gæri upp á hillinu. Eitt gæði síns mér. Oh my god. Tveir gæðir. Ó, það þarf að gæða fyrir baku okkur, strákar. Hann er svo lágur, bráðan. Hann rifta, ég er að koma ekki til ykkur, ég er að koma til ykkur. Á hann. Gott snipe, Tristan. Takk. Já, er ekki einhverjum fyrir baku okkur líka? Strákar, eitthvað heal fyrir mig, til að halda á. Sjöggur, south. Þannig að það eru 2 snæperar suðvest, south. Viltu maður fá eigin á það? Já. 3 gæjar south. Hringur, hana. Mæta hjálp. Er ég þar? Er með mér að? Ég sá einn. Já, þeir eru allir þarna bara. Oh my god, ég sá alltaf svo náttúrulega. Ég ætla að pusha á. Ég kemst ekki upp, er ég? Ég er að koma Hitt einn. Við erum að koma. Ég er að pusha á. Takk einn. Það er einn low. Eitt að... Grenade launcher in the hole! Það er líka aftan okkur.
Nokka einn. Það er einn hérna. Nokka einn. Má ég passa þér? Gert. Það er annar hefði snæper hérna. Þannig að það er verið að snæpa okkur frá þar sem við vorum. Nei, frá hillinu hérna. Oh, fuck. Bara að snæpa út á 2 mót. Vitt hérna fyrir einhvers vegar, vitt fyrir einhvers vegar. Ok, P90 líka um það þá. Er eitthvað hít fyrir mig? Já, hérna. Það verður að snæpa mig alls staðar. Hver er að snæpa mig? Það eru 2 quad crasher. Ég sökka? Nei. Hann er núpi, ég ætla að reyna að snæpa hann, byrjuðu. Hann er alltaf stingir. Ekki mikrofóninu mínum. Ertu með heal, Tristan? Ég er með 2 minja. Já, ég er að geima minjana, það er minjana einhvers staðar núna, 9. Ég er að reyna að nota medkit bara. Ég snæpaði hann hausinn. Ég er ekki með neitt material, svo ég get ekki byggt í kringum mig. Tristan, far hérna. Hérna. Búinn að lækka í þeim og hækka mikrofóninu mínum, vonandi virka það. Ég ætla að lúta gæðin sem ég snæpaði. Já. Veit ég að koma? Þessi gæði er Ég ætla bara að lúta. Það er legendary champion. Það er einhverju að var með heavy shotgun fyrir mig og það. Hérna, hei, komið niður til mín. Það er stóri gæðir. Easy. Tristan, dragðu kraftur. Nei, það var að skjóta ykkur. Það er að gæra glæta. Það er að gæra hann uppi, gæra push ykkur. Þannig að mér vantar rocketstrákar. Hann ætti að vera með engan shield. Snakka hann. Vá, hvað ég shit góð. Vá, ok. Það er default einhvers staðar en ég veit ekki hvort það er. Hvað er hendur? Ég er aftan. Takk hann. Þannig að strákar, mér vantar rockets. Er einhver með rockets? Já, ég er með rockets. Hann dóð á foldan. Í gert, strákar. Það er tjökkinu með... Argar hérna eitthvað að skota, strákar. Argar eitthvað hér að skota. Ég er að... Já, gæra hana. Nei, hjálp, please. Ég er á leiðinni. Ég er býð 6 sekundir viðbútt. Ég er að tjökka mig. Ég líka. Fucking zombie. Please, strákar, ég byrði ykkur, strákar, please. Já. Ég er að koma. Yes. Vel gert, Sildus. Takk fyrir. Vel gert. Please, náður. Strákar, passa Sildus, strákar. Mér vantar hjálp. Ég get ekki komið, ég get ekki drepa það. Sildus, please, Sildus. Hringur, einhver. Sildus, þú bjargaði mér. Mér vantar að það ekki rockets lengur, ég veit það. Það er zombie alltaf. Hringur, er að gefa mér rockets. Hringur, rockets. 12. Ég skal taka rest. Nei, gefðu honum, gefðu Sildus. Ég er með max. Go, bara. Klárið að lúta áður en circle lokast. Já. Bandages, nice. Hei, það er riftigóð hérna. Það er riftigóð hérna. Við þurfum að nota þetta. Hinni gæðir eru að koma frá alltaf eiginu. Já. 3 gæðir. Það er 3 gæðir að koma frá eiginu alltaf. Sjö. Takk, ég er 32. Hann er solo. Ég lækkaði það svona. Nice. Hvað, ég draf ekki neitt, en ok. Drafst það ekki? Nei. Veitu, zombjarnir eru að... Þegar það er gæjar að kampa inn á körfuboltavöllunum. Þegar zombjarnir eru að fara Það er gaurlega hérna bara í húsinu hérna. Það er zombie hérna. Það er hérna húsinu bara hérna. Það er fullt af fólk hana. Takk einn. Það er líka vinstra með við okkur, strákar. Það? Hérna, ég sá það. Ég er búinn að taka gæðina fyrir bak á okkur. Shit, það er gæð. Sorry.
Vel gert. Beðin á mér. Eitthvað? Nokka hann. Ég dræf mig sjálfan til að nokka hann. Ég þarf nær. Hluti. Littin helmaður. Revive hann. Hringur, ég elska þig. Já, það er zombie hérna. Ég er á leiðinni. Ok, þeir eru eitthvað Sjá bara gaurinn. Þannig að það er heavy shotgun hérna, það er heavy shotgun. Nei, það er ekki ráð. Come on, á mér sem vinni, stakar. Fyrsta vinni á streaminu. Magnús Dóri, það er svolítið lengur en þú getur komið eftir vonandi. Ég er með 6 kills. Wow, við verðum að taka annað dúo. Ó nei, hringurinn. Nei. Ok. Hleypið. Það er gæja leysir á mig. Það er einhver einn gæja leysir á mig, sko. Ó, þeir eru hérna, stakar, þeir eru hér. Hvað? Þeir eru ón á mountainun. Einn er mjög low. Og það er annar gaur. Nokka einn. Það er annar gaur hérna, hjá hana. Á ringi, á mæhaf. Vel gert, hringur. Nei. Það er eitthvað rauð þetta hérna hjá mér. Þið getur unnið þetta. Yeah. Let's go. Ok. What, ég revivaðist? Magnús, þið spilum Fyrsta vinnið. Vel gert, ég var með 7. Fyrsta vinnið þetta sinni, ég var með 7. Ég er með 2000 XP, what the hell? Ég var með, byrju, ok, 7, 7, 6, 2, ég kann ekki að reikna strákar, er einhver að reikna það? 7, 6, 2, ég skal reikna það. Ég get það ekki. Byrju, 7, 7, 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 22. Wow, ekki bara gæti þetta. 22, frekar. Já. Sæmundur er núna. Sæmundur kemur núna og Já. Ég þarf að leiða, en verður Lindu ennþá það? Já, Lindu verður ennþá. Við ætlum að segja Ok, ég þarf að horfa á streamið. Sæmundur verður. Leið og ég og Ringur komum, þá bara klappuð við allar, sko, bara. Hann er ekkert mál, Magnús. Kækjaðu, þú kannst Ég var ennþá. Já, þú verður ennþá. Einn annan leik, svo ætlum ég að fara að spila með Stefán. Ringur, sorry Ringur, ég þarf að kikka þér. Sæmi. Já, ég horfa bara streamið. Bæ Ringur minn. Ævar. Bæ. Rólegur. Takið þitt bara 3 leik á meðan eða eitthvað. Sæmundur, komdu í gang. Það er leið og ég og Ringur komum, þá bara stripu allar, sko. Svo kom ég líka, strákar. Ég var með 6 kills, 6, við allar góður. Sæmundur er að koma núna. Við erum að bjóða hann til handjóðanar og... Gæinn var svo pirrandi í endunum, ég sjá að við ætlum að taka 2 leiki, svo komum við. Já, ég kikk á þetta hann. Hæ, Sæmundur er að koma akkurat núna. Þú þarft að koma eftir, eða alltaf leið? Það er svo cool að kallinn talar með þú ert að tala í leiknum. Ég veit að það er ógeðslega, það er bara svo pointless en það er svo geggja cool. Það er ekki á mér, ég er á Playstation eða ég veit það ekki. Laugardagurinn minn er bara náttúrulega góður. Vaknaði bara og byrjaði basically bara að streama strax. Bara take over. Bara take over. Ég get byrjað að streama líka, sko. Ég er búinn að streama okkur núna í 3,5 tíma. 3,5? 3,5 tíma. Hvað level erst í? Ég er í 57. Strákar, ég þarf bara að fara kvöldmatt, getum við reyndið að taka eitt leik? Sæmundur er ekki að joina, hann ætlar að restarta. Hvað býðið bara? Einar, þú ert að koma eftir. Það er svolítið lengur. Ef við bara innvættar hringi, strákar, að Mæjahaf. Nei, við ætlum að... Ég meina, þú veist... Sæmundur er að restarta, hann er ekki lengur að restarta. Siltus. Hann er samt alveg góður. Hann er með eitthvað 8.000 subscribers. Nei, ég er ekki með 8.000 subscribers. Það er ice cold. Og það er ice cold. Hvað er þú með marga? Take over. Held ég. Veitu, er ice cold ekki þitt channel? Nei. En eftir hann að streama þig? Ég meina, veist, eins og að hann í ice cold var að livestreama og kom Siltus og var bara með þeim. Og það er bara búin að spila með þeim síðan? Og bara til að livestreama bara með þessari 50 dagi. Ég er með 21 subscribers.
Já, vá, ok. Hvað Sæmi hérna? Hérna Sæmi. Hann öll koma? Ég þarf að fara að borða... Sæmi PK var að frendreikast mig. Is now your friend. Sæmi, ég innvætaður. Hvað Sæmi? Sæmi, innvæt. Sæmi, ég var innvætaður. Tjóna þetta. Sæmi PK. Innvætu partí. Sæmi, ég var innvætaður. Þú má tjóna mig. Þú má tjóna ef þú vilt. Hvað margar frá streamið? Akkur núna. 20. Veist þú hvað Siltus heitir í alvöru? Nei. Hann langar að segja það, ég veit ekki hvort ég má. Tjók, ég má þetta. Það er samt að spyrja hann. Þú veist, kannski... Hvar streamið núna? Æ, ég lokaði orð. Ég sé ekki tjatti í smoppi, Siltus, má ég segja live-inu hvað það heitir? Nei. Allir byrja Instagram og... Stranglega manna. Ok. Ég heiti Emil. Ég var að fara... Þarna Einar búinn að posta linkið minn. Má langar að segja hvað heitir eins. Ég er búinn að vera að innvata Sæma. Já. Að Sæmi PK og hann bara er ekki að tjóna. Þannig ég held að þetta sé sama glitch og kom við þig. Já. Hann Maja, vinur minn, tjónaði og innvataði mér. Ég gat samt bara ekki tjónaði. Það var eitthvað mjög skrítið. Og svo varst heldur eitthvað friendlistanum minn, bla bla bla. Ég þarf að fara að borða kvöldmat, ég gæti taka 1 leik áður en ég byrja að borða. Þú getur líka komið og spila eftir kvöldmat. Virka það? Hæ? Þú getur líka komið aftur eftir kvöldmat. Coach Gústi. Ef ég er ennþá að stríma. Ég ætla aðeins á livestreamið. Er einhverju Coach Gústi í chatinu? Nei. Hanna, við ætlum að leyfa Felít og Hanna, ég er að nota Streamlabs OBS. Coach Gústi, ertu hérna? Ok, strákar, ég er að fara að borða, ég er að fara að borða kvöldmat. Og þannig ég skrifa í chatinu því ég kem aftur. Ok, Hanna, ok. Ok, hann Maja hafa líka að spila með okkur þegar ég kem. Já, ef ég er ennþá að streama. Og ég verð líka ekkert eitthvað lengi, en ok. Ok, sjáumst. Ok, bye. Það tjóna Sæma, Tristan í innvætaðir. Sæli Sæmi. Halló. Sæla blöðsar, Hanna... Ég veit ekki, það er eitthvað aðeins leik, sko. Já, ég veit að þetta kom líka an. Svo þurfum við líka innvæta... Hvar er hann? Hérna er hann. Hanna, Day Nightfall. Það er einn annar að joina. Hanna... er ég partylítur? Takk. Akkur setur ekki private? Ég var að gefa þér það. Oh my god, sérðu munnin á... Ég veit að það hreyfist. Talaðu. Hæ, Inn sem með hana... Hvað? Já, ég veit að munnin á úlfinum er ógeðslega skrítið. Dægir eða eitthvað, úlfurinn. Hvað er þetta? Ég? Já. Þegar ég talaði og talaði á úlfinum. Sjá úlfurinn tala maður. Þegar ég talaði og talaði á úlfinum minn. Já. Síðan hvenær var þetta? Bara á hann? Hvað? Einhvern var á Þetta, ég maður ekki hvað þetta kom. VAR. Það er eitthvað strákar. Ha, já, ég er búinn í þetta ready. Já, ég er þetta ready. Hvað er í konum fyrir marga subscribers í YouTube? Er allir múin að subscribe sinni? Tómas vill fá build battle. Siltu skjána mitt. Heyrðu, hann er að spurja mig hvað ég heiti í Fortnite þegar hann sér það bara á streaminu þínu. Hann er að spurja mig hvað ég heiti. Ég kom með 22 subscribers. Reyður dans. Þannig að Magnús, ertu að nota Streamlabs OBS eða ertu bara að nota venjulega? Ég hafði nefnilega svolítið mikið vandamál með venjulega, þannig ég prófaði Streamlabs og það er búið að virka vel sko. Byrju, er Pelít Jóhann Petti? Yes.
Hæ. Það bara vissi ég ekki, alltaf þegar ég spila með honum þá heitir hann alltaf Elite en þegar hann að notar ennþá sömu keypoints eins og hann að setja X og Q. Er það múin að breyta? Ég nota ennþá sömu keypointin. Bara sem hún byrjar að leika. Já, ég er ekki bara að skipta keypoint, ég er ekki að á streaminu. Ég bara get ekki spila með sömu keypoints. Ég er búinn að nota stock keypoints síðan ég byrjaði að spila leikinn. Ef ég einir... Það er smá búið að breytast hjá mér, ég bætti píramítum og waff, that's it. Pyramíti er shift hjá mér. Sprint by default. Já, ég einir sem ég á 12 volt. Hvar vil ég lenda? Hvað sagður, er þú eini... Hvað, ég? Nei... Jói and Patti. Já. Tómas, ég get sagt þér hvað einar heitir. Hann heitir... Dea Fultiboy. Magnús. Það sem að gæti verið, ef þú ert að reyna að taka upp hann að Fortnite, það gæti verið bara... Það gæti bara verið að þú sért anti-cheat þarna compatibility hookin enable. Og þú ert þetta game, þarna display dótið. Gæði á mér. Ekki. Ég er með Sæma. Gæði á mér. Og ég er ekki með Dissu. Náðanum. Vel gert. Nei, ég döðs. Ekki, ég get hjálpað þér. Hvað ertu? Wow! Ok, ég get ekki hjálpað þér. Náðanum. Ég elskar stendur núna í staðan fyrir... Wow! Það verður að skjóta Ó, eru gæjar hana? Það er ekki. Ég veit að menn gamertæki. Það er svo spes gamertæki að það er ekki hægt að gleyma því. Nei! Ekki kveikið sem. Það er með eitt gæja maður. Ég er ekki með að taka neitt í Ég er ekki með materials. Ég var ekki með materials. Akkur kallið minn að hlaupa svona hægt. Ég ítt á shift, sko. Líka er sem komið til bjargar. Þessi alltaf finnir sem er. Hann er ón á þakinu. Ég heit hann fyrir 90. Þetta var mjög stutt. Þetta var mjög stutt, en það tökum við þetta á. Hanna, ég mæli með allir sem eru núna að horfa á streamið. Ef þið finnst þið gott að horfa á stream hjá mér, subscribe á YouTube channelinu mitt. Mæli með það. Ég byrjar að streama núna. Ég er búinn að horfa í 2 klukkutíma. Þú ert búinn að horfa í 2 klukkutíma? Þú ert basically búinn að horfa á helminginn af streaminu. Ég byrja að horfa þegar það var svona stóð has been streamed 1 hour eða eitthvað. Já, ég er búinn að vera live í 3 klukkutíma og 40 mínútur. Og ég ætlaði bara að gera svona 3 klukkutíma stream eða eitthvað, en svo bara brjóst þetta svolítið út. Já, endilega bara sendu mér... Ertu með mig á Discord eða? Magnús? Ég er með Discord. Já, ég er að tala um Discord? Já, ég með Discord. Ertu með Discord? Discord er mjög gott fórið. Þannig að, Magnús, við tölum ég skal reyna að hjálpa þér að laga Streamlabs. Einhvern tíma fljótlega. Ég er bara hann í YouTube. Sildur. Yes. Ert þú frá hann æskól? Nei, ég er bara strákur sem er í framhaldsskóla, byrjaði bara að spila með æskóld og fekk og svo taka stream takeover. Býrðu nálægt þeim eða? Já, eða svona hálfgjört. Finnst ykkur þetta redeploy glider þetta út að vera gott? Já, ég elska það. Hjálfur? Já, þegar ég fæn á circlinu þá getur þú bara bildað þess átt og vilt og breytir engu. Það er eina ástæðan af hverju ég elska það. Af hverju erum við ekki búin að gera stereo út af heaven?
Já, ég veit það er bara allir hættir að gera. Ég er nýbúinn að gera og það virkaði svo vel. Getur ekki stáið núna. Það er svo stupid, sko. Ég er að koma hérna með no-scope með sniper. Nei, Einar, ég á heima í hafnum. Hey, Jóhann, maður finish hann, það er challenge með sniper. Líka ég með. Fekstu killið? Eða svona Enemy spotted. Nei, ég var bara svona deal damage með sniper. Bolt action. Ég var búinn með hunting. Það var bara eitthvað enemy spotted sem ég sko. Gæði á mér. Hann er fucking tryhard. Hún tók big shieldin af mér. Nei! Hann solo. Ég ætla að taka hann á slöpnum að gæði Nei, ég hitt hann alls ekki má ég fá fyrir bara svona... Ég með bandage. Og ég með líka. Ég lífa. Nei, ekki lífa. Svo myndi ég kasta þessu bara. Síðustu sekundir. Nei, það er ekki eitthvað. Gerðu það? Herru, það var... Nei, það er gæði hérna. Jóa. Jú, sérum þetta. Herru, takk fyrir big shieldin, Jói. Þannig að, já, ég er líka, það er bandage hérna inni, Tristan. Já, ég var að droppa, það er 10 hérna. Ég ánæði með það. Takk. Strákar, eru þið búin að subscribe á Silturs YouTube channel? Nei. Ég ætla að gera. Ég ætla að gera. Já. Akkur heitur þetta saman? Ég veit það ekki. Elskar bara sultu. Ég fekk þetta nafnir handan myndjanu þetta og ég bara svona... ákvað að nota það. Búlna. Ég er alveg samlega. Yes, takk heldur ég kom með nafni mitt. Ó já, ég heiti það. Þessi var eitthvað um þar. Mér langar svo breyta því, þú veist ekki svona hversu mikið. Þú getur breytt Fortnite-nafninu, Ég veist, breytir það að ég spila á Playstore eða þetta, ég er alveg Playstore player, þótt ég spila með það. Nei, ég held að þú reyndir að breyta nafninu á Playstation sjálf. Það er ekki hægt að breyta Playstation. Alveg fast, sko. Já, shit, það er það því. Það er bara að balúna mig upp og koma til ykkar. Þetta er hringurinn, ég har alveg að hata hann, sko. Hey, Siltus, ekki gleyma mér maður. Hvar ertu? Aftæði þig. Ég veit ekki hvað bíllinn er að gera, þetta fyrirgefa mig. Það kemur. Ég bara veit ekki hvað bíllinn er að gera. Sjáum við flugum til ykkar. Ég þarf samt bílinn. Ég þarf að keyra í gegnum hringtorgið. Nei, ég þarf líka að gera það. Magnús, ég skal senda þér að ég heiti, sko... Magnús, ef þú ferð inn á þarna Icecold Discordið, þá getur þú séð mig, ég heiti Siltus innan þar. Heyrðu, ætlar að fara í gegnum hann og hringja það? Já. Nei, ég þarf líka að fara í gegnum. Ok, heyrðu, förum þetta að rifta hana. Nei, ég er búinn að fara í gegnum hennar hring, ok. Hver þarf að fara í rifta ef maður er með blöður? Strákar, nei, Siltus, skot í bílinn, nota blöðurus. Ó já, ég... Við tveir nota blöðurur og nei, þeir fór í... Ég skal keyra, þú nota blöðurur. Ég fór ekki rift, sko. Það er nokkuð rift hérna. Það er langt best að nota blöðurina þegar maður er á quadbike. Við tökum bara rift. Það virkar en líka nema þessi á quadbikeinu þegar það getur maður... Hey, ég er líka með blöður. Ég sé gæja hérna. Farð þú? Ok. Come on, akkur þurftu að fara nýju? Strákar, við erum að fara í hér áttina, sko. Strákar. En ef ég færi með svona og nota blöður líka. Tristan, hvað er bílinn? Þeir eru bara hana. Strákar, þeir eru tveir. Tristan! Ég er að fara að hjálpa honum að drepa gaurana. Strákar, þeir eru tveir gæri hérna. Hjálp ég með þér. Hello, Sean. Icecold is not here right now. I am doing a stream takeover. Stream takeover? Hvað það því það? Ég er að stela streaminu þeirra.
Ég meina, áður en þetta hérna stream byrjaði, ég var í 15 subs, núna er ég komin í 20 og eitthvað. Ég sé gaur, hann er líka draugur. Saga, við býða aðeins. Alls ekki hérna með ískup á þetta. Vist hann ég er eldaði? Ég tildi honum. Ebbi sé þá. Þetta er heilt lið. Get ég sprengt blöðreikna? Nei, þú getur ekki sprengt blöðreikna á liðsfélag. Veitu, hvar eru þeir? Hvar eru þeir? Giltis, ég er bara hann að OG, hvað meina þér? Ég er hann að OG. Nei, er þetta eitthvað. Hanna, já, það er bara hérna playground bara, hérna spurðum að spila playground. Hvar eru gæðanir? Aftað okkur. Getum einu sinni. Wow! Hérna á okkur. Byrju hérna. Hvert fór á þú bara sendir þetta gamesinn sko. Steppan. Það var bara... Trap. Ég automax. Þetta lag. Það er trap hérna. Oh my fucking god. Sorry, Jói Patti. Það var sexy. Eitthvað. Það var nokkuð með það. Þú með allt materiálum mitt. Veitu, eru þeir ennþá? Boom! Shit, hvað ég stúti að þessu gaur. Erum maður að fá materiál svo ég get ekki búið til einn og vegg sko. Ég get búið til 2. Ég get búið til 1. Ég get búið til 2. Thomas, ég á að koma eftir. Eru Tristan, erstu með ykkur materiál þegar? Nei, ég er með 45. Hanna, við þarfum að taka það eru bara maska. Svo, hanna, svo fer ég nefnilega að fara. Þetta er mitt tré. Þarf að fara með strætó eftir, svona... Já, það er ekki mikið eftir þessu streami. Sadly, en ég ætla Láttu mig gera takeover, ég skal streama fyrir þig. Nei, hanna, ég ætla að reyna að streama aftur á mínu channeli seinna í vikunni. Bara, auðvitað bara mánudaginn. Þannig að ef þið viljið horfa á, koma að spila með mér einhvern tíma aftur, getið tjekka við channelið mitt. Hörru, ég fekk alveg 100 bricks fyrir eina. Já, sæl. Þið getið tjekka channelið mitt og spila með mér þegar ég vil streama þar. Einar, ef þú ert ennþá í chatinu geturðu látið linkið minn aftur í chatið. Þarna er gæjar og Dusty. Ég er langt frá Dusty maður. Ætlum við þá á Dusty eða ætlum við ekki bara að fara hringinn eða? Það eru 2 gæjar og Dusty, ég er bara að reyna að snæpa þar. Hörru, hvernig bara hringinn strákar? Ég ætla að við erum að hjálpa honum, siltir sko. Já, hann er bara að reyna að snæpa á. Það er ekki hérna, það er mikla hjálp sko. Nei, nefnum ég hitt einn og drepa hann. Þetta er surprise. Eins og þetta. Ok, let's go! Let's go boys! Ég var refsað. Við veitum, eru ofan á Dusty? Þeir eru ofan á Dusty. Ó, svo snækir það. Þeir eru að skjóta mig. Það er ástæð. Þetta er default. Nei, það er eitt skuldtrúpur hérna á strákum. Hann er að fara að finna sig. Nei, hann er að fara að finna sig. Akkur notaði ekki fucking blöðrun. Hann finnir sig. Glinda að nota blöðrun. Er hann að revive hana? Nei, eitt gæðin er Ó, við líka aimbotti sko. Aimbotti. Herru, af hverju er ég að fucking nota blöðrur? Eftir þennan leik, þá er ég að fara með þarna... Ég er ekkert með mats fyrir þetta maður. Hvað er að gerast með vegginn? Herru, þessi gæi er með aimbot. Trista, hvað er að gerast með vegginn? Við hefðum átt að fara í hringinn. Hvað er að gerast með vegginn? Við basically drápum hvernig hann. Það er default sem er að nota Sjáu hvað er að aimbot. gerast með vegginn? Vegginn bara skoppaði. Trista, þú nærið sér konso. Þeir eru ekki að koma í gæðin sko. Komið frá mig, kom hann. Þannig að...
Einar, nei... Gott þeir fóru. Ok, leið mér bara... Oh shit, ringurinn! Blue Sky, sorry, við ætlum að taka... Að þú getur spila aftur með mér. Þarna á mánudaginn þegar ég streama á channelinu mínu. Að ég væri, ég kemur smá... Strákar ekki af. Elinors, þú mátt örugglega djóna eftir, við ætlum að sjá hvað verður mikið laust pláss. Snill, Magnús, vel gert. Ef ekki á, bara sendur með línu. Hvað má maður taka marga leiki, Siltur? Tristan, hvað okkur veggirnir alltaf svona fyrir þig? Hvað? Kíkt á streamið. What the... Þetta gerast, lappaðu svo yfir á hinn vegginn. Þá gerast þetta hann líka. Hvað að gerast? Lappaðu áfram. Ég að horfast. Svo fór ég hinn, what the fuck? Ég heiti Siltus. Já, veggurinn mjög skrítinn. Þetta gerist þetta við runnan? Þetta gerist líka við runnan, já. Býtu, gerist þetta við gerist bara við allt? Bíl, prófa bíl. Ég ætla að taka trukkinn. Nei, taktu annað húsbílinn. Þetta virkar. Hvað er að gera? Prófaðu með kistuna, mér langar að sjá hvort að kistan gerir þetta. Kistan gerir þetta ekki, ok, það er... Ok. Þannig að, Blue Sky, þú getur komið að streamið mitt á mánudaginn og þá getum við spilað. Það er svolítið lítill tími til að taka það Er þið til að það, Bey? Það er alveg snæpað núna. Hvað meira? Ég heiti Siltus, við erum að sé på alla það er einhver að subscribe á channelinu mitt. Gerist þetta við bara í hana fjallið? 25 subscribers, ef að þið, sætla blessaður, Jón Þóri. Ef að þið náðu ekki að spila með mér restina af þessu streami, þá getið þið komið á streamið mitt á mínu channeli á mánudaginn. Og spurt að spila. Það lútaði víst enginn tilt. Þá skal ég leyfa ykkur að koma að taka skots með mér. Ef ég næ ekki alveg að spila með ykkur núna. Þessi ringur alveg að fara með mér. Fortnite er alveg ónýtt í dag. Ef þú ert á móti einhvern gæðin þá vita þið hvað er. Það eru 3 gæðar. Nei, ég held að við erum einu sem sjá þetta. Það er þannig að vona því að annars það gæðin þá vita þið hvað er. Satt ykkur. Hei, hílaðu. Hílaðu. Takk. Takk fyrir að subscribe, Elinors. Ég kom með 28 subscribers. Næst í tvöfall. Þegar ég byrjaði að subscribe. Er þetta þú á móti 3 eða? Ég held það. Hei, blessa maður, hvað segir gott? What the fuck? Veit alveg að hann er skuli í skú. Þetta kallast að vera fucked. Þessi görur svona 3000 sinni betri en ég sko. Veggurinn er bara ennþá að flýja út. Elinors, nei, sorry, það er ekki laust næst. Ég og tveina vini mína til að spila með þeim. Heldur þið að bíða til mér. Tristan og þeir. Ég er að fara að djóna vini mína. Stefán og svo 2 aðra. Takk fyrir leikinu, strákar. Já. Vonandi sjáumst á streaminu mín á mánudaginn. Heitir bara sama og í leiknum, eða? Já, þú getur farið inn í chati á Icecold streaminu, þá getur þú séð. Já, ok. Sjáumst. Hafið þið einhvern tíma spilað með stelpum í þessum leik? Já. Sjáumst. Já, það er ógeðslega skrítið, sko. Einar, þú kemur
Einar, við spilum nú oft off-stream, þannig að ekki á að gera þessu. Það er allir að posta linkinu mínu í chatið. Hætti að posta Kjartan eða Já, Stefán, þú fær invite. Stefán Atli. Þetta er ekki það sem ég ætla að gera, ég ætla að fara hérna. Sæll og blessaður. Hola, amigo. Heyrðu mér eða? Já, ég er komin inn á Discord, Hola, amigo. Þá þarf ég að mjúta endgame, held ég. Við náum ekki að joina ykkur, þið þurfa að joina okkur bara. Ekki mjúta endgame. Ég ætla bara að restarta Fortnite. Halló. Hæ, Kjartan. Salar. Ég ætla að checka beina útsendinguna hann, ég ætla að mjúta mækið minn. Já. Jæja. Þetta skulda dætt í menn. Edas, ertu sjúska drengur, Hætti því. Á ég að hringi Dagmar? Hún er sjúska. Já. Hvað stríð. Hanna, streamið mitt á mánudaginn. Ég er að búast að byrja bara kl. 5 eða eitthvað. Sem bara hvernig ég kem heim. Á ég að hringi Dagmar, krakkar? Nei. Ég joina kallið og bara, á ég að hringi Dagmar? Já. Hver er að joina kallið? Patti Puls. Oh my god, hvað eru margir þetta? Hver er Joe the Guide? Jojo. Hæ, hæ. Patti, ertu ekki gaurinn sem er hérna að hlinnum að spila? Já, það er að joina Discordi. Já. Sko, það var fært mig. Af hverju var fært mig í byllugeng og hinga? Já. Jú, ég ætla að hringja Dagmar. Já, hringdi Dagmar. Halló. Komið inn á Ice Cold Discordi. Takk fyrir að subscriba, Sæmundur PK. Hérna, ok, Dagmar. Er enginn að fara að joina okkur eða? Í augnablikinu næst ekki þessum. Já, innvæta mér. Við erum að byggja eftir þessum hérna tveimur. Ná, það er innvæta mér. Þetta er seinasti leikurinn á streaminu. Nei? Ég þarf að fara að borða það og svo þarf ég að fara í strætó. Tökur tvo. Bánsi. Já, það eru tveir leikir. Þú ert búinn að standa fárlega vel að gera þetta. Takk fyrir. Ég elskar Patti síðan og bara að chilla. Veit ekki hvað ég á því. Ég meina, síðan ég byrjaði að streama í dag, ég var í 15 subscribers, ég kom upp í 29. Vá. Nei, ég kom í 38. Takk fyrir. Ég kom í 38. Ég sagði þessu banna að setja links í chati. Nei. Farið að mjúta. 30 subscribers. 30 subscribers! Ég bannaði þér á fucking chatin í streaminu, sko. Ertu ennþá bannaður? Já. Varstu með eitthvað skandal síðast? Nei, hann postaði link. Nei, ég man ekki Það var að spamma. Nei, Patti, hún skrifaði Nigró. Þú sérðu að þetta er mod. Já. Hérna, líka ég og Kjartan vorum að spila með Elias aðan og það var svona, þeir eru kannski enda að horfa. Allan að það er ekki margir að kröppu sem hafa. Sæmundur, ef þú joinar inn á Discord, við færum þig yfir í voice chatið sem við erum í. Ætlaðu bara að vera með að svaka partíðina. Hvert ertu að fara í strætó? Ég er að fara heim til móður minnar að sofa það í afmæli morgun. Hvert ertu að fara? Þeir vil náttúrulega svona stólkast með, ég er að dögu. Já, ég kom til mömmu hérna í kvöld. Halló. Nei, ég veist. Hanna... Ákveði svona margir ég er að fara til mömmu minnar. Óbyrði alltaf ammæli morgun, ákveði vissi ég? Jú, ég vissi það, tjók. Skemmtilega vinnir. Ákveði vill þetta ekki geta reddi. Stefán, þú innvætir að venda smá. Þannig að Sæmundur, þú joina bara eitthvað og við færum þig yfir. Sætlar. Siltur, svo ég innvæta þér? Já, endilega. Siltur, invite to party. Akkur er þetta ennþá sem solo, þú ert að breyta þessi squad. Hæ? Þú ert að breyta þessi squad, það stendur solo á mér. Það stendur squad hjá mér. Það stendur squad hjá mér.
Ok, wow, það er eitthvað mikið í ykkur, maður. Þetta er livestream, draslinu. Þetta er mikið af fólki. Your game version is out of sync with your party. If the problem ég þarf að restarta Fortnite, strákar. Þetta er góðið leikur þetta, sko. Geða leikur. Veitu, wow, við erum 7 hérna. Allir að tala saman tíma. Færum við niður að be right back skjáðan, strákar, býða aðeins. Já, settu bara Icecold Instagramið eða channelið þitt eða eitthvað. Þetta er klikkalag, hver gerir það? Ég er með svona Icecold þema á streaminu, sko, sér það ekki? Það er svona fjall og svona kallt, skilur við. Gauðir, eftir ekki mann að setja sem ég bjóð til fyrir þig. Jú, þú ert með það á YouTube-inu þínu. Já, YouTube-inu, en ég er ekki með þessum stream. Já. Stefán hérna. Ég segi fram Aron Max til að koma og ég ætla að senda vídeo á gruppina þegar hann þurfti að liggja ofan á mér. Ok. Að ég senda mér í gruppuna og sjá hvað hann gerir. Ok. Hvað er þetta? Já, það er hann, sorry, I'll stop. Hater. Hvað er í faginn? Tjöldar ég með mikið að setja í kamerablöðum hérna. Nei, þetta er... Hvað er að gerast? Hei, ég kunni 31 subs. Takk fólk sem voru að horfa fyrir að subscriba. Means a lot. Enginn er búinn að subscriba, allir eru bara... Þú veist, þú keyptir ekki bara support. Já, ég keypti mér support. Ég myndi kaupa mér 16 support. Ekki 15 eða 17, bara 16, slétt. Já, 16. LOL, Kjartan, LOL. Standi er þetta. Af hverju er LOL? Hvað er LOL? Hvað er heitt? Hátt, yes. Af hverju finn ég því? Herru, hvern vil ég fá næst sem tegur? Mig. Gunnar í miðinni. Aron Max. Gunnar í miðinni. Aron Max. Aron Max er búinn. Gunnar í miðinni. Já, ég segi fáum Aron til að koma í callið. Það sér. Hanna, Stefán, fæ ég invite? Já. Ég finni. Hérna. Invite to party. Þú þarft að neðstur. Hlustar einhverjinn á Lil Peep. Ég er á Aron Max. Segja hann á djöðan Discordi. Oh my god, ég Hver þarf sagði að mjúta ykkur alla. Joe, sagði þú þetta? Hvað? Sagði þú þetta? Hver hlustar á Lil Peep? Stefán, fá þú hann, það er líklegast að hann komið. Hann Það er fyrst þetta sem ég var að senda það mig. Snæfugl, líkt og röddi. Já, sorry. Ég er að finna vídeo þar sem að Aron var ofan á mér. Þetta... Nei. Your game versions out of sync with your party. Ég var að restarta Fortnite. Já, restarta hann aftur. Það er ég ekki bara að restarta Fortnite. Jú, bóttið. Ef það búið að koma eitthvað update í það, þá er ég ekki búinn að... Þá færir maður aftur að be right back screenin. Einar HG, ég ætla að stream snipe ykkur. Ég elska það. En á meðan við gerum það, þá ætlum við að fara á YouTube og spila bara nýjasta Icecold vloggi og ég ætla að gefa svona live commentary. Hvernig líst þér á það? Já. Á einhver Black Ops 4 hérna? Já. Hver sagði já? Ég og Black Ops. Ég, Tristan. Elias, ég er að skoða story á Instagram. Ég og líka Black Ops. Þetta er story. Eitthvað tengt tíminu. Ég og líka Black Ops 4. Á PC eða? PC, já, PC og hana... Þannig sjáu þið behind the scenes, wow. Ég kom með hana eitthvað Okkur heyrðist bara eitthvað aðeins og hátt hérna. Ég veit ekki, þú verður bara að rætleika nafnið okkar og lækka í okkur öllum. Ég gerði það með ykkur alltaf. Þurfnast ég kom með 100 followers á Instagram. Já, ég kom upp í 95. Þú ætlar að accepta mig, sko. Þá skal ég gefa það shoutout. Nei, Kjartan. Jú, guð, Ég langar ekki að þú þurft að Haha. Ég er með 800 meiri followers. Ég mæli með að subscribe þetta. Þetta er gott channel. Wow, hvað er með mikið tabs opið. Þetta er lítið vanalega. Strákar. Ég hefði channel arti mjög fallið. Strákar, ef þið farið inn á battle.net eða eitthvað app, fáið Destiny frítt. Já, ég fekk Destiny frítt.
Já. Það er svindl því ég keypti hann og hann var dýr. Og ég keypti hann. Hey, wow, Bumper Gaming. Er bara að vera að self-promota hérna í chatinu. Bam. Hvar eru moddarnir? Hver er ekki Skatína? Það er mod. Það er ekki svona bara laga hjá þér inn á streaminu. Það stendur ennþá 0 wins, er það ekki sad eða? Já, það hluturinn er sko, þetta resettaðist eftir ég... Nei, ekki þú, Ólef. Akkur það invite okkur öllum, akkur joiner ekki bara okkur. Ég er bara búinn að invite ykkur öllum. Ég þarf að vera hættu líka. Elli bjakkur. Sami partí. Ég er að fara í leikhús með Röggu. Má ég koma með í leikhús? Ég er að fara í leikhús með Röggu, heyrið þið það? Ég er bara að hilsa á móðinni. Herri, það var sem hérna það. Mamma hann er heitt. Herri, Fortnite er að deyja, strókar. Herri, já, það er að deyja. Það er í þriðja sæti með views inn á Twitch. Er Overwatch í yfir það, já? Já, og svo er Counter-Strike. Já, náttúrulega Overwatch World Cup, sko. Hvað er að gerast í Counter-Strike? Mér var boðið í ammali í kvöld hjá hérna fyrirverandi Ungur Ísland. Kjartan í kvöldi. Af hverju? Af hverju? Því við ætlum að fara að spila einn leik áður en ég fara að hætta. Yes! Finding matchmaking, loksins. Stefán, þetta þegar eins og aðalega. Svo var ég að klæði. Gauð fucking þarna Íslands Bratína með ég sagði, oh my god, hann er bóttelinn með spörjaði. Já, ég er komin í 32 subscribers. Það er svo mikill háaði hérna. Já. Hvað meinar það? Ég mæla það að ekki mér, ég er ekki mest að háa henni. Já. Gauð, þú ert í 20% háaða, sko. Já, samt sko, þú veist, ég næðist ekki á Kíu, ég næðist snart að maður mjög ekki með það betur hendur. Ég ætla að setja það í svona 5%. Einar að flexa smá, sko. Damn. Ég er líka að flexa. Nei, ég var að tala um YouTube, stýrt ekki með nei. Hvernig var þetta aftur, Siltur? Jú, ég er með hvað. Hvernig var þetta aftur, Siltur? Hver hérna... Er einhver krakki sem er 14 ára með fleiri subs en þú? Ok, svo ég skal hætta rosta, ég veit að, ég er að stríða þér. Ég er 13 ára og ég er með fleiri subscriber en hann hérna. Má ég landa í Haunted Hills, er það sniðið það? Ég er með að sjálfa. En við viljum samt ekki deyja strax. Já, lenda Haunted. Það er bara svona bara meiri matur hérna en meiri seinasti leikur á streaminu. Þetta er síðasti leikurinn á streaminu. Þú ert búinn að streama í næstu 4 tíma og off-stream getur sagt þér. Næstu í 4 tíma, ég er búinn að streama í 4 tíma og 9 mínútur. Vá. Ég myndi að hvernig Inga líður eftir þetta. Ég er nú bara hann er mjög sár. Inga hlýtur að deyja bara. Ertu bara að fá eitthvað nýsins með, já það... Ég reyndi að donata en ég gat ekki donata þegar donate-linkurinn var þú veist, þá myndi ég vera að donata til sjálfsmynds að því að PayPal er mitt að skráða hana. Já, hei, ég er það með donate-link, þú getur donatað á það. Birtist það á streaminu? Nei, það er, ef þú ferð... Shit, á hverju heyri ég svona hátt maður? Nei, streamið mín er on listing, þannig að... Já, þú getur ekki séð hann ef þú sért að horfa á stream þegar ég er að streama. Ég skal gefa PayPal mitt. Með alltaf penning. Glætir ég bara, nei. Nei, Bomber, það er ekki, það er bannað að self-promota hérna. Er það? Það er bannað nema maður sé að þú gera stream takeover, segjum það bara. Kott inn í húsið, Stefán, ég vil deyja ef þið kemst okkar. Kott inn í húsið. Hann er næst. Nei. Æja! Það veit ekki hvað næst það sé. Þetta er senstu leikur, ég vil fara um leiðið degi. Ertu að flýta þér eitthvað? Já, ég þarf að taka stræt og svo er líka matur. Ég er ekki búinn að heyra neitt frá hvort það sé matur eða neitt, sko. Ég er bara búinn að vera að streama. Já, vita þau ekki að þú ert að gera stream takeover núna? Jú, en ég held að þau sé alveg svona, sko. Hvað langt ég að flytja? Ég hef enga hugmynd að vera að græða íbúðuna að gera þetta. Já, á ekki bara eftir að partyleik, já, það var einhver að segja með það. Nei, það er... Af hverju horfður ekki á mig dansa? Það er bara að vera að drepa mig hérna. Ég sé hann.
Ég með hann. Bara vilja allir drepa þig. Ég með hann í sigtinu. Hvað byrði þetta? Nei! Heyrðu, ég segi við lífum og tökum annan leikum á honum. Þetta er alltaf leið, suicide bara það er góður. Heyrðu, ég hvað sem Það var hvað var þetta? Ég setti á sjálf á mig, oh my god. Klingur það sjálf á þig? Nei, boogiebombaði sjálf á mig. Okay, what the fuck, Elias, ertu að sjá þetta? Ég kom með 2 kills. Hvernig er þú ekki dæðir? Þessi gæði mér það. What? Snæfugl on fire. What the fuck, hvernig, Ég verður aldrei náttúrulega mörgum kills. Hey, komdu að revive mig maður. Let's go, núna, let's go. Let's go. Það gengur bara svona vel út af því þú veist að þetta er senustu leikurinn minn. Þetta, Snæfugl er að carrya, sko. What the fuck, Þú ert með 3 kills, sko. Þetta er úrlega mest killin sem ég fengið á heiminni. Gauð, takk fyrir þetta. Áttu eitthvað meds, já? Já, beti, ég er guð. Hérna, og þannig gerir ég svona, og svona. Séu hvað hann er sniðið, hann kann að splitta. Wow, og sen hérna. Hvað segir chatið? ABCDEFG. Ef Elias var að spekta þetta mig, þá eru allir að æla núna, því þetta var 100% henni. Hvað segir chatið? Viljið hérna, hvert viljið fá sem hérna stream takeover? Aramex. Þið eru ekki chatið? Víst. Ég er líka í chatinu. Núna er ég chatið. Hérna, ég ætla að nota blöður og fljúa í burtu, en þú? Já, ég er bara við júli. Jú, það eru blöður. Good, fudge me, það er thermal scope hérna, gjör svo vel. Fudge, bara. Wow, það er bara ekkert. Fudge, ekkert annað. Ævar, svona er þetta gert. Já, svona er þetta gert. En málið að fara að byrja að streama. Króla? Herri, ég hitti Króla í gær. Í hérna Rush. Króla dæmal í gær. Hvað varst þú að gera Rush í gær? Kærasta minn vildi hoppa, hún Júlia. Ok. Hvað, það eru blöður hérna fyrir þig, Sjömli? Já, ég er með blöður. Halló. Ég er að tala við ykkur, svo spjásum við býðum þess. Ég ætla ekki ekki dagmar eftir að því að ég líka skjána með hann. Einar sagði. Hittirðu Króla í Rush bara, lol. Hann var ekki eitt samt, hann var með Jópi og Axel sem er DJ-inn þeirra. Og Sprite Zero Clan voru líka með honum. Þetta hljómar svo lega, sagði það ekki. Alveg svolítið, sko. Þetta er ekki lega sá. Ég knúsaði hann og óskaði hann til hamingju með ammaliðið og eitthvað. Ég er bara klarið, það var eitthvað smá. Svona, og Elias, hvernig slepp ég öllum blöðurunum í einu? Skiptir yfir eitthvað annað vopn. Hann er með það, hann er sniður hann er það. Ein pæling samt. Ég þarf að Elias, nú ert þú ekki að standa að lesa upp kommentin. Ég er víst að lesa kommentin. Ok. Ég er að lesa. Ég get ekki svara, hann er að reyna að tala við Stefán. Strákar, chilli. Já, Króli var að fara kvart í Reykjavík. Ég er spenntur að sjá hvað það verður. En strákar. Það var í Rush á hans, kannski klika. Strákar, mamma var að hringja í mig og segja hvað kom úr greiningunum mínum. Og hvað kom úr greiningunum henni? Ég er með. Já, Júlia sagði Stefán, komdu í Rush, ég vil hoppa. Ætlar að hætta með hennan hópa það? Gerum bara það sem ég vil, sko. Já, Stefán, ég held að Ammans Jakobs er næstu takeover. Ég held að það sé snúast. Já, þetta er öll kommentin. Kubburinn er að fara að springa og ég er spennt. Langar að stríma það en ég get það ekki. Hættu bara allir að tala, hvað er þetta? Það var deffina mig. Það var bara, það var bara fært mann eða. Hvað er byllið þetta? Það var bara fært mann. Hey. Getur þú sýnt fólkinu hvað? Já.
Ég vil svona ángríns. Þeir sem eru að horfa á þetta stream. Ef hann fær góða einhvern, þá fær hann aftur að gera streamtekur. Ef hann fær lélega einhvern, fær hann... Það heyrir enginn yfir því einhverju að færa hann alltaf. Já, Ævar, hvað er það að gera? Ævar, hann er ekki með leyfi til það, hann er eftir. Það er í díma, hvað er það? Jæja, þarf maður að fara að endurskoða kjartan á Discord. Nei, bara hafa Hanna, Stefán, þú getur núna talað það sem þú varst að segja. Já, ef að Elias fær góða einhvern, þá fær hann að streama aftur. Ég held samt að það sé bara byggt á views, og ég held að viewsin hafi verið ágætt, þannig að það fara að streama áfram. En watch time var ekki góður, af því það fóru bara allir að meðferð í aftamyndir. Það feitir þetta hér. Og þetta var skemmtilegt. Ef fólki fannst það skemmtilegt. Þetta var geggjað, sko. Vona að fólki fannst það saman. Þetta er bara vilt feitir. En þú ert samt ekki með facecam, það er svona stór... Ég er að kaupa facecam, ég er bara... Það er eitthvað að fljúa hérna. Heyrðu, ég er að koma. Það er eitthvað að fljúa hérna. Heyrðu, það er ykkur á mér. Þú ert svo mikið bótt. Þú spekkaði mig. Heyrðu, svo hefur þetta horfum þetta einu. Spekkaði mig, Sildur. Já, ég er að þér. Horfður á þetta, please endur horfður á þetta. Haldið þið ná að revive hann? Ég er að búast við hvað þetta var. Nei, hún nærður ekki að revive hann. Komum svo upp með þetta, ég trúa þig. Þú hefur trú á honum. Já, ég þarf að kaupa með facecam, ég bara á ekki pening til að gera á. Okkur ekki. Á, sjá þetta! Sjá þetta! Hvernig fór hérna fundurinn með hann Gunnar að kenna það? Já, góður. Ég draf hennar gaur. Ég lærði þið starfræðina. Næ, ég er revive hann. Já, nei, þú lærði ekki út af þessu droppi. Stefán, ef það hefur ekki droppað svona, það hefur náði. Ég segi, er þetta að taka annan leik? Já. Nei. Er það? Já. Nei! Þetta er svona betur útgáðan að líka þig. Ég tók bara eina blöðru, fór svona 3 metur upp og datt aftur niður. Hver mann eftir Mountain Dew dósunum? Þannig að eitt sem ég vil gera áður samt er að fara í replays. Já, gera það. Og horfa á mig. Já. Þú verður að gera það. Þetta er ekki að bóttalegasta sem ég sé. Ég er svo mikið botti. Píla Frost, komin inn, go. Ég náðu satt 3 killum í byrjunum, svo skiptir ekki mála að ég spila eins og botta hana. Stráð, ég er OT. Ævar, hvað er það mjög bort? Ertu búinn að sjá þetta? Ég er að horfa á þetta akkur núna. Ok, ná, skoðum þetta frá third person. Strágar mínir. Kemur þetta, hleypur. Ég lætir einu á blöðri og deyr svo bara. Stefán, ég mann þegar þú varst alltaf að gera þennan dans. Ég sé eitthvað annað liður í þessu leik. Eins og EDS í Counter-Strike. Ég er saman með það sko. Gaur, ég er að... Silver 1. Gaur, veistu okkur í Silver 1? Þetta er kartan, þetta er búinn að fara reik. Já. What? Lentir eru ekki búinn að fucking sabta mig, alls ekki. Jú, það má blóta. Stefán það. Þannig að þú veist... 7-14. Stefán. Þarf að fara að endurskoða heyrnina þig, Stefán minn. Ekki færa þig, Ævar. Þetta er sakleysi. Stefán. Ekki, nei Gur, verði kjör svona. Hann er við tölvuna, hann er að labba sko. Hvað segir þið? Ég er með outdoorin. Hvað er fyrir þetta? Veitu? Við þurfum að vera í sjötta sæti squad svo ég klári challenge. Þannig að... Hei, við erum búin að vera þetta var geggja stream. Þannig að Aron, sorry, þetta er senasta leikurinn á streaminu. Nei, er þetta Aron Mix? Nei. Nei, þetta er bara Aron. Bara Aron. Þetta er ekki Maxarinn, sko.
Þetta eru að droppa bósa þar. Já, streaminu síðan þetta var að grænda all night til að spila með Baby No Money. Baby No Money. Ég er að fara heim til móður mínar og baka. All this money shit. Glazerbox. All this money shit. Já, Aron, ef þú stoppar við streamið mitt á channelinu mín á mánudaginn, þá getur þú spila. Heyrðu, ég er ekki að finna þetta vídeo með það er í hinni tölunum minni, veit ég. Hætti ég bara, slökkti ég á tónlistinu. Ég er ekki búinn að heyra tónlistinu þegar ég byrjaði að streama. Stream Takeover, Glazerbox. Nei, hann er nýbúinn að vera með Stream Takeover. Já, líka Aron Max, en þú sagði ekkert um þetta honum. Heyrðu, Það er bara eitthvað synd. Það er mjög langt síðan að Aron Max var með Stream Takeover. Já, reyndar. En það er ekkert eitthvað svakalega langt. Heyrðu, ég er með svona burst. Er mækið minn ekki mjútaður? Nei. Nei, ekki að mér. Útæm. Heyrðu, þarna, hvað heitir þið? Elias? Takk, já, hæ. Ég elska að séu bara myndast svaklegar umræður þetta. Ég er í húsi og ég er að fara að deyja. Já, ég líka. Nei, ég er ekki að fara að deyja. Ég er í shit, byrju, það var einhver að byggja hjá mér. Ég er að fara að deyja, ég er inn í húsi. Þú ert ándjús mest í fokkin bot í heimi. Þér brá! Ó nei, það var ándjús skaul fyrir aftan ykkur. Það er aftan ykkur með skar! Ég er að koma sýttur! Það er tveikar hérna! Ég er þess að finna heyri, ég er ekki Takk fyrir leikina, strákar. Ekki alls, elskar. Það er ríkt að mér, þetta, þú verður að gera. Ok, þá. Sæl, damapatti. Allir heita á subscribe ætt. Já, sitt heiti Epic King, hverju breytta? Þú getur ekki hætt. Nei, við tökum einn annan leik út af því að þetta var svo lélegur leikur. Já, nákvæmlega. Ég breytti í maður. Takk, love you. Hei, ég er með þarna cheap budget solution yfir þarna facecami. Síminn. Nei. Bíða aðeins. Gekku. Veit fólk hvernig þú lítir út? Ég held ekki. Veit fólk að það lítir út svo stór krútlega bansi? Oh my god, þú er svo mjög bánsið, það er ekki eðlilegt, shit. Hvað er málið með ykkur? Á Facebook myndaninum. Hann er búinn að sína mér allt um þér. Oh my god. Ég og Ævar erum... Ef ég fæ 20 like þá verð ég bleikur bánsi. ætlar að segja í chatti að hana Siltis við bánsi. Nei, ekki gera það. Jú. Nei, það er ekki, þið ætlaði ekki að gera það. Nei, þið ætlaði ekki að gera það. Nei. Þið ætlaði að gera það. Nei. Það er aðeins seint til að geta sagt eitthvað í sig, sko. Það mun gerast. Bangis. Hann Siltus er bánsi. Pá. Hann Elias er bánsi. Squats með subs. Vill ekki opna það, sko, þarna kom það. Gauður, þið vita alveg hvað Astroworld er. Auðvitað. Afi minn tók þátt í. Tók þátt í? Já, hann sagði AB. Hann að droppið svona seint. Ok, við skulum droppa í vikingaskipinu. Ok. Hey, ég er bara út eftir þannig leik að þetta er ekki á sjósum. Kjartan er að drífa í bæinn og koma út með mér. Nennum að því, já? Já. Oh my god, akkur ætlar að kalla mig bánsa núna. Að þú ert fucking bánsi? Ég er ekki bánsi, ég veit ekki hvað það. Allir er að kalla bánsa, það eru bara þeir sem ekki tólum að kalla bánsa. Það er ekki ánægða með það. Ef þú ætlar að koma að vinna á parabólið, þá skal ég hitta þér. Ég er að fara hérna... Það er næsta fyrstu dag. Við erum kannski að fara að butta í mig eða Elias? Já, þig maður. Loka á kurðinu. Ég veit ekki hvað er í bíundistin. Drikkur og eitthvað. Þetta er bara ball. Það er matur og drikkur eitthvað. Klopp doppa þegar fuckar eru að koma. Ok, sjálf. Ég skil ekki hvernig þú átt að performa við þegar... Ég er ekki einu svona inn í leiknum, ég er actually að gera eitt. Hann er actually að gera eitt. Ætla að fara að rætta ykkur facecam drastlega. Já. Akkur núna þú ert að enda streami, gamli. Það er félagið nála mér. Já, heyrði. Það er félag... Facecam er komið, strákar. Já, ég er að deyja. Komið svo, hann er fyrir neðan. Facecam er komið, strákar.
flott facecam. Ég misti Nokkan! Drap hann. Dauður! Ég draf Gaur. Kjartan. Líka, draf Gaur líka. Fucking king shit. Strákar, er þið búin að sjá facecam? Hvað er mistar að hlæja í andlitinu á hann? Það var að Stefán. Já, þetta var svo góð, ég lofði ég elski það. Ég sé að gera hana voice check ég veit ekki hvernig ég á að lýsa með það fyrir streami að þetta er rest. Já, ég veit. Ég hef ekki algjörlega að heyra þér, þannig að fyrst. Þetta er ekki ég. Er gæinn ándið sem er fucking... Er þetta grín eða ertu með facecam? Já, sittur á facecamni. Ertu oftast inn á þessu channeli? Ég sagði bara ha. Ég er aldrei inn á þessu channeli. Ég er bara að gera svona gesta stream takeover akkurat núna. Ég er með mitt eigið channel. Ef einhver af ykkur getur postað linkið á channelinu mínu þá væri það geggjað. Nei, reyndar ekki. Postað linkið á channelinu mínu. Ég er fræðan hann þannig að því. Kjartan, áttu minni fyrir mig? Minni? Já. Hvað minni? Minni shield. Ó, nei. Takk fyrir Er þetta actually linkurinn að channelinu mínu? Já. Þú veist, nei, þú ert ekki nóg... Þú veist þú getur látið custom link. Nei, þú ert ekki nóg frægur. Leilir. Mitt er bara youtube.com. Ein spurning, Sildur, af hverju ertu ekki að fylgjast með mér? Hvar er þú? Hann er ekki dáinn. Sildur er ekki dáinn. Ég er ekki dáinn, sko. Ég er ennþá á lífi. Þetta er ægvað sem er dáinn. Ég er lélegur samt ekki. Svona linkurinn á channelinu mitt er komið nokkur sem í aðna... Herðu, ég með 2 skilabóð. Númer 1, Kjartan. Þetta er svo klikku heyrnartóleg, hvernig sem ykkur lappar inn í herbyggið og bregður mér alltaf svo mikið að því ég heyr ekki í þeim. Og númer 2, að afsláttarkóðan fyrir heyrnartólinn rennur út í... #ad. Já, nákvæmlega, #ad. Afsláttarkóðan fyrir heyrnartólinn virkir í lok okt, þannig að hann rennur út hérna í 1. des, þannig að hann er virkur í útnóf. Herru, þú ert að taka rift og varst ekki að láta mig vita? Nei, það eru auka rift þannig, sko. Já, ok. En mér langaði bara að koma skilabóðum framfæri og ég fæ ekki mörg viðbröður skilabóðum, þannig að mér líður ekki sérstaklega vel með það. Jú, þessi heyrnartól eru klikkaslega góð. Ég mæli með allir kaupir sér svona. Þessi ég er fátakar, það get ég það ekki. Þetta mæli með að fólk kaupir sér eitthvað. Er það nokkuð betur reisar heldur þinn? Ég bara veit það ekki, en þau eru góð heyrnartól. Súskaði fór niður. No comment. Þessi tímist að Eros hefur aldrei notað þessi heyrnartól. Ég hef komið á streamið hjá Ice-Cold og notað þessi heyrnartól. Þið fætistrakar að hjálpa þér eða? Ég og Elias erum við fætið. Ég ger ekki neitt, sko, ég er ándjóks. Gauð, hætti að það að labba í gegnum allt fokkin út um mig. Kjartan, er þú ekki að spila? Er ég ekki að spila? Aron, hvað viltu að ég skrifi í tjáttu? Ég er að spila. Strákar, það er Storm's Coming, þannig að... Sérðu, Anna, Ævar og Magnús postuði link á channelið mitt, þú getur séð á það. En strákar, aðmáli er... Hvað er það? Kóðum með mér... Strákar, ég var að finna lama, það er bara að láta ykkur vita. Ok, en elski ekki facecamni, strákar? Mér finnst ekki. Þið eru alltaf að karta með því fyrir facecam, þannig ég... Nei, þetta er satt ekki, ég hafa gott að alveg andlitið af því anskoðum sponsi. Ég get ekki ákveða hvort ég var með nýja byssuna. Þannig ég þarf að finna bánsa. Nei, ég skal koma heim til þín og ég skal setja upp facecam með bara svona alveg myndaðinu minna af því ég hef ekkert facecam, en... Af hverju? Hérna, Siltus. Kjartan. Pabbi, hvernig hérna slepp maður öllum blöðrunum í einu? Þú skiptir bara yfir ökkar byssu. Frekar sniðt, sko. Ég elska þessa blöður. Ég sá svona meme og það var eitthvað svona meta í Fortnite, just vibe. Það er YouTuber sem vann hann bara með því að fljúa. Skondið.
Meta í Fortnite. Just fly. Ég meina, það eru ekkert eitthvað margir sem eru endilega horfa upp, sko. Ef maður gerir það ekki, þá er maður alveg freka skrítinn, sko. Ég. Crosser placement hjá fólki er alveg freka skrítinn. Kjartan, þú getur ekki sagt neitt. Þú horfir, sko, þú ert að reyna að komast ofan í jörðina þetta sé, sko. Það er þetta rétt. Nei, ég er búinn að hitja upp, sko, en það gerir. En hvað eru eldfinginir? Ég þarf að gera eldfing challenge. Eða ekki að hittast í Dusty Depot eða eitthvað? Nennum að því að? Nei, ég held ekki. Hætti, þú ert svona wannabe ég, þú verður að nota þetta. Þetta er senastu leikurinn á streaminu. Þú getur samt komið á streami mitt á mánudaginn. Já, og svo náttúrulega Ice Cold livestream alla 50 daga. Já, og Ice Cold livestream alla 50 daga. Mælum við að bara tjekka þeir. Já. Ég standa ekki á orðið sín. Ekki auðlýsing, alls ekki auðlýsing. Nei, ég er að bulla drengir. Stefán er bara nýtt netta, sko. Hann sem ekki mistari. Ekki buss á þarna búmbúlminu. Já, ég er að fara út eftir 30 mínútur. Ég var að missa það. Já, hvað? Það var til útlanda? Já, það er eitthvað. Er Ríkabæinn. Garðabæinn. Fuck já. Halló, það er draugur hérna sem við erum að brjóta. Það er líka fólk sem er að skjóta. Oh shit, ég er bróðum maður. Ég rýmaði, ég er nettur. Ég veit að ég hljóma crazy, en viltu... Og ég hvað lélur. Gaur, ég ætla að droppa hérna. Ég ætla að skjóta gaurinn, ekki þegar hann, sko. Haha, ég var að setja svona bait, þannig að ef þú kemur... Já, Veitu hvað ég er að gera? Ég er að setja trap í hérna Salty. Já, ég mæli með að hjálpa Kjartan, hann er í bait, sko. Kjartan á að flyga því, hann kann náttúrulega geta... Hann er lengst í burtu frá okkur. Þetta tókst mig að dagga þessi grúpa. Kjartan! Nei, Kjartan. Hvað er þetta að gera, Kjartan? Strar. Sildur. Yes. Komdu með mér í feit á. Kjartan hætti mér á voice, please. RIP headphone users. Það kemur eftir 28 mínútur. Nefn að Hjörti kemur með allt, hann er alltaf að svara mér og það flygur mikið bara. Ég held að Hjörti sé að spila Destiny 2, ég sagði hann frá free-dótinu. Örugglega. Herru, ég poppa henni þetta smá. Það er svolítið aðsannlegt. Stebbi! Stebbi! Já. Varst í russi í gær? Já maður, varst þú í russi líka í gær? Já. Akkur þú sagði ekki hæ? I want my identity hidden. Ok. Var þetta Patti Pulsa? Já. Ég held það. Já. Gaur. Þú ert að segja hæ maður? Svo áttu bara, hefur átt að koma upp og segja hæ. Bara blessaðu Stefán. Blessaðu Stefán. Ég er með svo mikið lootkvíða. Æ. Ég ætla að sleppa vennilega í að hafa hérna bara thermal scope. Af því að þá getur við með blöður og quad-launcher. Ertu með hérna... Það eru mínir sem það beintir á baki og getur... Rocket fyrir quad-launcher. Nei. Hvað veistu þau þetta? Það er grítið. Sildur, hefur við að sækja þetta döp eða? Já, er það ekki bara það eina sem ég geti gert það? Ó já, það kemur fyrir inn og það er bara trap. Ég veit hvað ég setja hérna, ég setja hérna græna ER til að lokka fólk í það. Nei, ég læti blöðurir. Grænan ER til að lokka fólk. Þetta leikgame... Aron, ég er að fara eftir þennan leik. En ef þú kemur við streamið mitt á mánudaginn, þá getum við spilað. En gráan ER. Hann lýgur. Ég lýg ekki, því ég ætla að streama á mánudaginn. Húst að ljúa. Ég heyri það er einhver ósynlegur hérna, hjálpa mér. Ég er á leiðinni, Stefán. Tveir ósynlegur. Nei. Fuck. Vinnar sérna. Er það tveir greinar að fara... Fudge. Ég er döður. Koma svo... Hvað heitir það? Elias, sorry.
Glemdirðu nafninu mínu? Nei. Gleymdu nafni á bróðinu. Ég elska þegar þeir eru allir klæddir eins, eitthvað nóskinni með svona... Gjör flugur bara í burtu. Okkur. Ég þarf nokka fremur það. Bara væfa einna. GG. Wow. Ég hef átt að fara varlega. Og hérna... halda minn í þessu húsi, þá hef ég dreifað með traps. Nú er ég bara döður. Þessi pizza er svo góð. Eru nýbúðið Grandiosa? Ha? Ice Cold tók mánuð hjá Grandiosa. Þannig að það er spóns búið núna. Það voru mínus þarna. Ha? Þú lígur, það er ekki mínus þarna. Voru mínus þarna fyrir aftan. Nefnum ég sé alvarlega blindur. Herri, settu þess. Yes. Ég vil að setja þér á chatinu inna stats. Er ég að fara að spila á Ice Cold? Hvað meinar hann? Ég held að segja Ingi Bauer ennþá á Egilsstöðum? Nei. Nei, hann er á leiðinni heim frá Egilsstöðum. Ég veit ekki, hann var á Egilsstöðum í gær. That's all I know. Ég þarf að finna þetta vídeo. Aron Max er kominn! Aron Max, joina inn á Discord. Joina Discord, voice livestream. Nei, ég mun livestreama á sunnudaginn. Nei, á mánudaginn á mínu channeli. Góðan daginn. Oh my god, röddu mér maður. Blessaður Aron Max, hvað segir þú? Velkomin í Fortnite livestream. Stefán, gaur. Mækin er hella næs. Það er fucking crisp mæka. Hann kostar líka 40 skall. Ice Cold er að fara að starta podcast. Ég skal senda þér introlægið ef þú vilt heyra. Yes, já. Hver veist hvað prodúsaði það? Ingi Bauer. Ingi Bauer. Facebook. Sko, mér líkar ekki við þetta út af því að Aron er að ná Siltus channelna á YouTube. Oh já, headshot! Oh my god, this is fucking veistla! Shit. Fucking super. Aron, ertu að horfa á streamið það? Hvað Aron? Max. Þetta var svo slæmt, sko. Hvað er nokkur Aron síðan? Mér heyrðist Sildis að tala um einhvern annan Aron í einhverju... Já, ég er að tala um Aron í chattinu. Eins og Aron. Sildis, ég meina spurningu. Hvað er svo Hvernig listu þennan bot að drepa þeim? Ok, hluturinn er sko, ég er búinn að breyta þessi tímitum minn, þannig ég læka það mjög almennilega með skó. Það er svolítið fljótt. En, ég veit það ekki. Það er að festa alltaf þarna shit í munninum að það hafa fast myndi. Aron Max, viltu spila með okkur? Sildis er að fara, þannig að þú getur spila með okkur. Ok, ég er til. Byrju, ég ætla að lansa... lunch. Byrju, já, ok. Guður, þetta stream er búið að vera feitt, sko. Sildis, ég vil gera eitthvað skemmtilegt og þú veist, brjóta upp Fortnite. Þú veist, þá getur þú syngt fólk í vlog og ég get gefið live commentary. Tónlistöðu fyrir Aron Max sem kom út fyrir 2 mánuðum síðan. Ég skal senda þér... Já, ég þarf að fara núna. Ok. Geggja stream. Freestyle með Aron. Vonandi sjáumstöngum í framtíðinni. Livestream á mánudaginn á mínu channeli. Búinn að posta linkinn í chatið. Ef við fengum ekki að spila þetta stream, endilega stoppum við á mánudaginn og setjum í chatið og sko að koma ykkur inn. Já. Takk fyrir mig. Ég minna á Ice Cold Discordið. Ice Cold Discordið, svo er hverja 50 daga Ice Cold Fortnite livestream. Við erum næstu með 100 manns inn á þessu Discord og linkurinn er að koma núna í chatið. Það eru komin yfir 100 manns, eða ekki? Það er magnað. Það eru 63 offline, það eru 20 online, 2 admin, 1 Ice Cold, 2 meistarar. Já, við erum að vera komin við 100. Við erum að vera komin við 100, þannig að endilega join Discordið. Já, takk fyrir mig. Geggja. Nú ætlum við að enda streamið.